Okay, let's see how much attention Fatara is paying here. I'm doing all right. I'm excited for I'm in voice chat now. Get in here. Started the stream at the time, it's just I have to play the intro song. Hello? She's speaking Japanese, I don't understand. Oh, what a horror. Who could have done this? I'm your acting as the culprit. ナイクスは宗教団体じゃない。Something about Shigure's secrets. ここは明らかに。How could we have known about this place? Okay, yeah. So the recap that they were speaking in Japanese without subtitles was basically, we found what's her face, or we found somebody. It was the cult leader, right? We found her in her secret room.Top of her cult building in half. And then we found that if you move the statues, there's a secret elevator which leads down to a dark underground cult gathering area. And then some guy shot at us and we chased them and then they escaped and then we woke up here. And I believe that's everything. So...もう少し使える子だと思ったんだけど。And the boss is disappointed with us. 上からはこっぴどく絞られるし。今夜は行きつけのホストクラブで、店にあるシャンパンを全部開けてやるわ。Very cool. 元気16倍、ハンパンマン。何をいきなり。ですから、やる気はあるので、捜査を続けさせてほしいと。この事件は、必ず僕が解決してみせます。いえ、僕じゃなきゃ、解決できないんです。Oh, also, right before we went to go meet her, we watched another video and we zonked out for like, what, a full 9 or 10 hours? あのね、その妙な空回りのせいで、I don't think we really, followed up on that adequately yet.早く手柄を立てたい気持ちもある。 There's not a lot of open mysteries right now. 一人で突っ走りすぎよ。でも僕はこんなところじゃ終われない。僕は他の誰よりもうまくできるはずなのに。龍騎、ボスの言う通り、あなたは焦りすぎてるわ。ちょっとヘマしたからって人生終わりじゃないんだから。それよりも素直に非を認めて失敗から学ぶようにしないと。ボスの娘さんか。そう？ま、親オーラが出てないのは当然だ。 Yeah, who asked Tama? 母親らしいことなんてほとんど何もしてこなかったから。娘は去年18になったけど。 I don't remember if boss mentioned her daughter in the first game or not. 18歳。思ってたより大きいんですね。私のこの若々しさから想像もつかなかったでしょう。 Protagonist of a failed game?彼女はもう立派な大人よ。勇み足を踏んで大ポカするどこかの誰かさんとは違ってね。特にないわ。龍騎君が知ってる以上のことはね。ああ、そうそう。捜査に関する情報ってわけじゃないけど、この事件の解明が決まったわ。Oh, is it the half-body killings? ハーフボディ連続殺人事件。
長いからみんな HB 事件って呼んでるけど。HB 事件か。早く解決しないとマスコミにヘッポコボケなし捜査官って揶揄されちゃうかも。That's pretty good. だから気合い入れてね、リュウキ君。Yes, I mean, it's not even that unrealistic, right? I mean, he's been basically half-assing the investigation. リュウキ君の意気込みは十分わかる。Feels like. だから汚名返上のチャンスをあげる。引き続き、この事件の捜査を担当してちょうだい。ありがとうございます。とはいえ、上からの通達には従ってもらわないと。通達？事例よ。リュウキクルート。Oh, we got demoted. あなたを10歳の降格処分とする。Yeah, but this is not the case. Who cares? 昨日の大失態のせいよ。僕が巡査？そんなのあんまりだ。Does that mean we can't? What can't we do as a normal cop? ただし、3日間の猶予を与えるわ。3日以内に事件を解決したら、処分を取り消してあげる。I guess it doesn't really matter because we're probably going to go insane before that timer's over anyway. 前向きに捉えましょう。捜査は継続できるわけだし、3日で解決すれば。That's true. Our salary might go down. 無理だ。Big gumshoe moment. まだほとんど捜査が進んでないのに、あと3日で解決なんて。リュウキ。降格？この優秀な僕が？そんな恥ずかしみを受けるくらいなら、いっそ路上生活者になった方が。リュウキ。ああ、それと通信系統の不具合はまだ治ってないさ。 Of course, of course. 相変わらずタマが入手したデータはクラウド上にアップできない。というわけで前にも言ったけど、タマの本体がぶっ壊れたら全てのデータが飛んじゃうから、くれぐれも気をつけてね。完全に心ここにあらずって感じね。 So within the narrative of Yuki telling the story to Mizuki, Mizuki has no way of verifying this is true. I'm assuming. Come on, it won't be a plot point. Surely. I will lie about what happened, wow. Says no one. 大丈夫、リュウキ。ここに来て。Like, if he even shows this part, come on, he's gonna lie about anything. でも、まさか僕が降格だなんて。まだ3日の猶予があるじゃない。 And it's true he's not painting himself in a particularly flattering light, but 無理だよ、そんなの。 At the same time, よりによって he is a little, zonked in the future, right? So maybe he's just, maybe finally realized how much of a sad sack he was. Now he will become noir cop. 今日はね、like, Decker. 僕の反応が消えちゃった日なんだ。僕には双子の弟がいる。See? 正義感の強い。See, yes. This is a tragic backstory. Yes. 悪い連中を見かけたら、相手がどんな輩だろうと立ち向かっていくような。But that's also who I am. そんなやつだった。I'm evil too inside. 将来の夢は刑事になって、right. 日本中の凶悪犯を捕まえてやることだって息巻いていた。That's what the real meaning of the heterochromia is. そんな弟と僕は仲が良くて。いつまるで自分が二人いるように。おお。でも、6年前に見事な僕と弟はたまたま出かけていた町で指名手配中の凶悪犯を見かけた。すぐさま110番したんだけど、犯人は大型トレーラーで逃走しようとしていた。このままでは行方をくらませてしまう。行くためば。だから弟はそれを止めようとして、トレーラーの前に。And then he got Kira Yoshikage'd. Yep. Okay. Oh my god, this image! Jesus Christ. Isekai'd. Actually, he got a... It's the chick from Steins Gate, right? Her watch stops too, right? That thing. Nope. I don't know.自分の半分を失ったんだ。弟が死んだのは、the day before Valentine's Day。つまり、今日が命日なんだよ。Maybe we can go to the maid cafe for Valentine's Day tomorrow。
話すまでもなかったかな。君は僕の経歴は全て把握してるはずだから。僕は弟を殺した凶悪犯を憎んでる。この手で捕まえて八つ咲きにしたい。 Yes, yes, that's normal. いや、It's gonna end up being that そいつに限った話じゃない。僕はこの世にある悪と そのものを憎んでるんだ。Date, someone threw a porn mag on Date's windshield while he was driving. ここで屈しちゃっていいの？あなたが諦めてしまったら悪の思うツボじゃない。リュウキ、あなたが弟のためにすべきことは何か？ Also, since they're not mentioning it, I don't think in the logs it is. They're using the word for younger brother specifically.Maybe there's some older brother responsibility feeling here. そうだったね、タマ。おかげで思い出したよ。I think it's time to listen to the Maguchi. 弟の冷戦で誓ったこと。僕は正義のヒーローになる。そう誓ったから、弟の夢を継いで警察。It is a little weird to carry on your younger brother's dream the way they're talking about it. また這い上がればいいだけのこと。こんなことで。I guess that's really why I'm pointing it out. Okay, he's just gonna dump his entire backstory to her, even though she already knows. 狡猾に捜査の網をかわす。卑劣で非道な犯人たち。シンカーはそいつらの心をえぐり出し、それこそが僕が理想とするヒーローの姿だったんだ。Yes, yes, I watched My Hero Academia too. We all have noble ideals now.片方の眼球、シンカーになるには、それを摘出する必要があって。AI ボールを、つまり。手術が行われたのは去年の夏。僕がアビスに配属された直後のことだったね。So if you get fired from the, you get fired from being a sinker, do they like give you a normal eyeball replacement? 僕はいろんなものを。Or like, are you just fucked with one eye for the rest of your life?タマが僕の左目に来てくれたおかげで、たくさんの隙間が埋まった気がする。That would make sense. I doubt boss has the budget for normal prosthetic eyes. 僕はまだやれる。いや、僕はやらなきゃいけないんだ。弟のためにも、この HB 事件の犯人、絶対に捕まえてみせる。Okay, but you have to reset the Tamaguchi room. Yes! So, じゃあ気を取り直して操作再開だ。で、早速だけど、何か新しい情報は？すみません。新しい情報はございますか？あるわよ。ホラドリについて調べてみたら、気な臭い情報が出てきた。Yeah, he was dead too, the scientist. ショーマについても気になることが。ホラドリは以前怪しげな研究をしてたよね。Maybe, 今の研究も十分怪しげだけど。Reset the Tamago. Okay. Wow. I have to type it in Ryzen for you to do it. The third time I told you now. To be honest, if you say Tamago, I probably just, Someone's wife. No, wait. Someone's wife.I reset it. Yeah, you can reset it now. Definitely money, right? DNA を書き換えて不老不死にするとか。それ以上にいかがわしかったってことよ。噂では人体実験までしてたとか。人体実験？とにかくそんな噂が知れ渡って、I mean, 研究所は一旦閉鎖。I don't think he could have done experiments as complex as the ones he was trying to do on non-human subjects. 今から9年前のことよ。その時、ホラドリは当局の捜査から逃れるため。じゃあ、今の研究所は？ほとぼりが冷めた後。再建されたってことね。当然そうするには巨額の資金が必要だった。
それを提供したのは、チエダ・リーチ。チエダ・キズナの父親。Oh. That's actually really interesting. チエダ・リーチは、莫大な富を有する資産家よ。世界の長者番付の長者ぐらいのレベルのね。What? その活動の幅は広く、いろんな肩書きを持ってるわ。I would, he's definitely got the mustache for it. 大学の名誉教授、某国の親善大使。Got an important character's mustache. それからあとは、社会福祉法人、知恵高い、愛用園の理事長っていうのも。愛用園？児童養護施設のことよ。今彼はそこにいるみたいね。バッツ490の暗号が示していた地点は、ホラケンだった。ショーマは確かにそう言ってたわよね。うん。でもね、実際はホラケンじゃなかったみたいなのよ。考察サイトを複数調べてみたけど、どのサイトにホラケンの名前なんて載ってなくて。じゃあ、本当はどこだったの？それはわからない。だけど、少なくともホラケンじゃないことだけは確かで。だとしたら、Either he sent us to the wrong place intentionally and he knew something was up there, or they build something on the same location, like in the future or something weird. Shoma君はどこにいる？ Yeah, no way. 不明なのよね。スマホの電源を切ってるみたいで。Actually, just tell the way. でも、探す手がかりはあるわ。ほら、父親のコメジはこんなことを言ってたでしょ。Hello, Gryuka. I tomo. Kono Kanashaga, goods, skidiste. Mocho to the chest. We checked the Ferris wheel last time and he wasn't even there. Norimikurundeswa. Kanansha. Just wasted our time there last time. Satan no Okusho Yuenchka. Choto mate, Sanamani Denwayo. Iris, Asa.伝えたいこと？それがごめんなさい。もうすぐ収録が始まっちゃうから、今お話はできなくて。後でレムニスまで来てもらえますか？レムニスっていうのは、Something's gonna happen to her now. Raising death flags. レムニスゲートのことよ。No! She's gonna do. ちょっとした収録スタジオも併設されてるのよね。わかった。Because again, wants to give you free locations to go to. はい。I see.Don't worry, the hearing voices is just a immersive feature of the game because this guy is going crazy. Oh, four places. Marbles! Ah, あの snack のママは情報や。何か知ってるかもしれないと。そういうこと。それじゃあ早速。うん。行こう。Alright, we have to go to Marbles first, right? I don't see how we can go anywhere else but Marbles. Can you go to the orphanage? You said it right after I clicked it.No. On its marbles. I have a new boss. So this doesn't matter. Oh my goodness. Leave. I don't think we can. Ara, Ryuki-chan! Iroshoi! Sesibiri ja nai no! Oh, the same one. Push me to.Yeah, we got a bunch of people here. 事件について何か知ってることがあるんじゃないかと思って。それってもしかして HB 事件のこと？うん。マメちゃんとゲンさんが来てるけど。でも様子が変ね。二人とも黙ってそっぽを向いて。そうね。It's alright, look, okay? He wears a mask to hide his face, which is somehow even scarier.ごめんなさいね、お役に立てなくて。いや、いいんだよ。やっぱり刑事は足で稼がないとね。
ねえ、前から思ってたんだけど。やだ、どこにでもいる普通の BL 系の人よ。それ、水晶玉？え？私のたまたまたんよ。たま…たま？ああって言っても、あっちのたまたまじゃないわよ。わかってる。副業でね。The joke is not any funnier in Japanese, for the record. I know it's hard to believe. 異次元の人の声。異次元？え、ある日突然ね。だから占いっていうよりも交流術って言った方がいいかしら。どっちにしろうさんくさいわね。どうせママがそれっぽいふりをするだけなんでしょ。いいえ、大マジよ。何せ高齢中のことは何も覚えてないから。 The Ace Attorney 6 reference bug。 だったら試しに実際に見れば。いや、いい。遠慮しないでいいのよ。 Okay, let's hold off on。 誰がお相撲さんよ。 She's not talking to us again. Wait, are we gonna have to get him to do the song again?I'm just getting another one. Alright, I don't think we can do anything except this. Tamatamatan ni kiite miru wa ne. Sono yubikata yamete hoshii n da kedo. Tamatamatan, tamatamatan. Sekai de ichiban utsukushii no wa dare? Sore wa mochiron mama-san desu.聞いてること全然違うし。答えも完全に間違ってるわ。今のはただの冗談よ。だろうね。おっ、うん、それじゃ本気出していきまーす。たまたまたん、たまたまたん。犠牲者が次々と引き裂かれる。 Alright, here we go. It's time for the answer. その犯人を見つける鍵は。Ozfish. 隠された素顔、誰にも見せない素顔に答えは隠されている。 Alright, it's definitely Gen. You have to take off the fursuit. 私今、なんか言った、yep. さっきも言ったけど、高齢中のことは何も覚えてなくって。そうね、まさマスクに隠されたゲンさんの素顔だけど、デリケートすぎて軽々しく確かめられるものじゃ。そうよね。 Wait, we have an X-ray device. Can't we just look through his mask? Nope. あと他に思い当たることといえば。 You have X-ray. Yeah, we have X-ray. フルエチン。 You just seem cool. それ。 I suppose. でも、フルエの顔は世間でもよく知られてると思う。 But if, you know, if we can see his skull, at least we can rule out, like, we can rule out bone structure problems, right? Like, gotta be scars or something. 確かにフルエの顔写真はいろんなところに出る。 You'd actually gain information still, just by looking at him in X-ray. 犯人が直接表に出てきたことはないのよね。一回も？一回も。シャイなわけじゃないよね。だったら顔写真だって出さないでしょ。極度のナルシストで、写真はすべて自分から提供してたって聞いたこともあるし。ところでママ、あの二人一体どうしちゃったの？それがね、実はちょっとした意見の対立があって。Oh, thanks for the raid, Frozen. 意見の対立？そうじゃないでしょう、ママ。要は。I see you got out while there was still time. Ha ha ha. なんだって？それは君のことだろう。あんなことを言い出すなんて、知性を疑うレベルだよ。はあ？私からしたら、ケンちゃんの知性こそ疑わしいけどね。アメリカ縦断ハイパークイズで成田にすら行けないじゃない？ And even win the quiz. ま、待って待って。つまり、二人の間には何らかの主張の食い違いが起きてるってこと？そうそう。で、ニッチもサッチも行かなくなり。てやんで、バロン！こうなったら第三者に白黒はっきりつけてもらおうじゃねえか！ってことになって。ママから意見を聞くために、
このマーブルにやってきた。とまあそういうわけです。だけどね。そうだ。この際だから結城さんにも意見を聞いてみよう。そうだね。そうすればどっちが正しいかはっきりするはず。では問題です。え？ニューヨークの自由の女神がある島の名前は？エジ。I think it's this one, right? Yes. その通り。な、龍騎さんまで何を言い出すんですか？ Easy, I'm a real American. そんなバカなこと。自由の女神は確かにリバティ島に。いえ、女神の所在地はエリス島で間違いないはずよ。っていうか、リバティ島なんて島この世に存在しないし。Hello, Keeper. そんなこと。信じられない。絶対に何かが間違っている。なあ、タマはどう思う？エリス島に決まってるじゃない、常識よ。ほら、ネットで検索してみたわ。これで一目瞭然でしょ。I see we even have 自由の女神がある。Our AI assistant to confirm. リバティ島とかいう島はこの通りどこにもないし。ケンさんには悪いけど、マメちゃんたちの言ってることの方が正しい。ありえない。そうだね。まあそんなわけで、自由の女神がどこにあるかで今まで揉めに揉めまくってたってわけよ。でもようやく結論が出たみたいね。I think everybody is just walking around with their cell phone signal off, so I guess none of them could have looked it up themselves. ここまで言われたら悪かったよ、アマメ。私の勘違いだった。うん、分かってくれたならそれでいいよ。こういう勘違いってのは誰。I'm glad we made this trip. It was very worthwhile. もう行くね。私はもう少しここにいるよ。わかった。じゃあ三人とも。I guess it is if we get to talk again about what's under his mask. But... ところで、ゲンさん、お店は？今日は臨時休業にしました。納得のいく食材が手に入らなかったもので。え、そんなことで？とても重要なことですよ。中途半端な料理を提供するのはお客さんに失礼ですから、ね、この後は港の倉庫街にでも行こうかと思ってます。海でも眺めながら新作料理の構想を練ろうかと。どうすればいいんだ、私は一体どうすれば。 That's informative.そんなことは全く心配してませんよ。松下食堂の太田は料理の真髄を、ええ、あの場所が好きなんです。ゆったりと海が眺められてとても癒されるんです。どういうわけか伊達さんもよく来られますしね。前にも言いましたが、伊達さんとは以前からとても仲良くさせてもらっています。伊達さん、この店に飲みに来る前にブラフマンにもよく立ち寄ってくれるんですよ。私は伊達さんのことをとても信頼しています。私のこの姿を初めて見たとき、伊達さんとアマメとあとはライアン。ライアンとも知り合い。 That's a very specific group of people. 彼もブラフマンの常連なんです。以前伊達さんが来ているときに二人とも意気投合してかなり盛り上がっていましたね。店を閉めた後は私も加わって。へえ、3人でどんな話をするのか。どうせエロ本の話とかでしょ。中学生かよ。エロ本の話とかです。I see, yes, yes. かえんかえん。伊達さんとアマメとライアンは別として、私のこの姿はほとんどの人を異様な気持ちにさせてしまいます。ですが。このマスクをかぶっていないとますます怖がらせることに。確か顔が先天的なもので。はい、見てみたいですか。 Yes。 え、私の素顔です。いや、無理はしなくていいよ。もちろん避けてるわけじゃないんだけど。顔、
Yes, yes, thank you for flashing back to something that happened 5 minutes ago. Here we go. Yeah, see, this is what I said, right? Hello, something's wrong with his skull. それじゃ、源さん、わかりました。たまには仕事抜きでも。甘めとはああいったさすもう家族だから何があっても彼女。Okay, so he's a simp for Mame. And you said you wanted to go to the orphanage. Yes. That's where the kid comes from. The nerd. あれ、リュウキさん。なんでここに？なんでって捜査の聞き込みだよ。みずきちゃんたちこそどうして？キズナッチ、時々ここで子供たちの遊び相手になってあげるね。Maybe we can get another dance number here too. 子供が好きなんだよね、キズナッチは。はい、子供たちと一緒にいると心が安らいで、おまけに元気までもらえるのですよ。今日は私もその付き添いで来たってわけ。なるほど。Yes, lest we forget, Mizuki is 12. I know that detail might have escaped some people, but she is actually 12. お姉様はここの子供たちに大人気なんですよ。以前、伊達氏と一緒にいらした時も、みんなと楽しく遊んでくださいました。インフルエンザで学校閉鎖なんだよ。だから、しばらく授業はなくてさ。だったら本当は自宅待機してなきゃいけないんじゃ。今は居候が休暇を取って家にいるから、ぶっ通しくて出てきたの。伊達さんのことか。年頃の女の子はいろいろあるのよ。うん、ちょっとね、ここに来るとなんだか懐かしい感じがして。元気32倍。ないや、テンション低かったから。私いつもこんな感じじゃん。Yes, yes, yes. ま、強いて言えば今日はちょっと足の振り傷がついたりはするけど。て、どこ見てんのよ変態。だって自分から言い出したんじゃないか。Wow, actually debated. ところで、それって重曹だよね。うん。痛まない。そうだね。この傷は第二サイクロ事件の犯人に撃たれてできたものだから。とはいえ心の傷は痛むけど、あんな奴に一生残る傷を負わされたって考えるとね。蹴飛ばされたい。顔に出てたわよ。あ、そういえば先日はちゃんとお話ししていませんでしたね。私9歳の時から諸事情あってある女の子と暮らしていたのです。ある女の子？はい、血縁関係はありませんでした。 Okay. 年は同じでしたが、私はその子のことをお姉様と呼んでいて、お綺麗で落ち着いていて頼りがいがあって、まさにお姉様っぽい風情を醸し出しており、水木さんはそのお姉様にどこか似ている気がするのです。That doesn't actually explain that much. 綺麗で落ち着いていて、なんかすごく失礼な目で見られてる気がするんですけど。そのお姉様は今は一緒じゃないの？はい、15歳になった時別の家の養子に。ですから今は一緒には暮らしておりません。はい、大変好意にさせていただいております。以前町で不良少年に絡まれそうになった時、私はその恩返しに手料理をご馳走したり。Everybody's talking about Date a lot, despite him being off screen the whole time. You better actually come back and do something. 中学グループのホテルをご用意して差し上げたり。ああ、私と大喧嘩して部屋を追い出された時のことだね。そうやって接しているうちに、いつの間にか持ちつ持たれつの間柄に。キズナちゃんは伊達さんのことが好きなんだね。はい、あくまでお友達としてですが、はっきりと言い切れない。ね、
そりゃそうでしょう。あんな歩くスケベイスみたいなエロじじい、恋愛対象になるわけないし。Oh, that was the end of the conversation choice. こんなところで立ち話とは何事かね。お父様。Uh-oh. 彼は？警察の龍騎さん、例の HB 事件を捜査していらっしゃる方で。ほう。はじめまして。警視庁アビスの捜査官、龍騎クルートです。少しお話を伺えますか？構わんが。時間がないのでね。Oh, hold on. What weather do we like? Guardian to 90 degrees. Audience is not answering. Snowy? Cringe, snow. I see Chitanda said snowy. Now see audience participation.He's never seen snow in his life. You should shut up. いかにも。投資家で。Don't bully people from arid South American climates. この IOM の理事長であり、ホラドリ遺伝子研究所の大株主でもいらっしゃる。おかげさまで忙しい毎日だよ。それでそこまで知っていて、これ以上私に何を話せと？なんかいけすかないやつね。He's done a walling us. 明らかにこっちを見下したような態度。世界の長者番付リストに載っちゃうぐらいの人だから、警察官なんてありぐらいにしか思ってないんだよ。無論知っているとも、私が出資してる研究所にも被害者がいるのだから、おかげで大損害が出た。一市民としては警察に一刻も早く解決してもらいたいものだね。税金泥棒などと揶揄される前に。Okay. 一昨日、2月11日の20時頃は何をされてましたか？それと2月9日の朝6時頃のことも。なんだねそれは。アリバイ確認というやつか？ええ、まあ。警察というのは無駄なことばかりに。まあいい。おとといのその時間は銀座で経団連の方々と会食、9日は出張で京都のホテルに滞在していた。たま、確認したわ。今の証言は確かに。This is so convenient. Having the alibis confirmed immediately. 彼の姿が映ってるから。古江仁、もちろん知っているとも。彼を知らない者など経済に関わる人間にはいないだろう。以前から信仰などは特にないな。調べてみたけど、知恵だと震えの接点はほぼゼロね。誰だね。ナイクス日本支部の主催です。ナイクス、そんなわけのわからん団体など知らん。聞いたことすらないな。関係も何も、私が出資している研究所の所長だ。いや、だったと言い換えるべきかな。どちらにせよ、それ以上の付き合いはなかったよ。You're gonna have to find an excuse to take this guy in to get anything from him, I feel like. その、だからなんだね。たとえ風変わりな人間であっても、こなすべき仕事に支障がないなら、仕事を通してのトラブルなども。全くなかった。君は、私がホラドリを殺害する動機を探しているのかもしれないが、彼の死によって私が得したことなど何もない。ただただ損害が生じただけだ。つまり私も被害者ということになる。そんな私を疑うとは、我が国の警察のレベルもそこが知れているな。本当なんなのよ。権力者じゃなかったら難癖つけてさっぴいてやるのに。まあまあ、千枝さんはホラ研の筆頭株主でいらっしゃる。実質的な研究所のオーナーであるあなたなら。何が言いたい。 He's actually wearing a signet ring of some kind. すべてご存知でした。 I wonder if that has any significance. まあな。研究所の再建に必要だった巨額の資金はあなたが提供したんですよね。ああ、ホラドリの主導によって行われていた
それはとても有益で将来性のあるものだったのだ。ここまで進歩した時代であっても、生まれつきの病状により人並みの人生を歩めない子供たちもたくさん。これまで私は大切な人が苦しむ姿を見てきた。ホラドリの研究はそんな人々を救う可能性を秘めたもの、人類に希望をもたらすものだったのだ。無論He's just like Robert Downey Jr. He's just wants to be Iron Man. Oh my god, Marvel buying. Grande référence, Yank. Sorry. He wants to be like Poirot. That's why he grew that mustache. He's trying to stimulate his little gray cells. Wow, we're really nosy. ここに来るのは初めてかな？ いえ、キズナッチに誘われて何度か。お姉様は子供たちに大人気で、一緒に遊ぶのもとても上手なんですよ。He might have actually known her parents. いや、キズナッチほどじゃないよ。そうか。またいつでも遊びに来てくれ。He also might be perving on her. キズナの推薦とあらば大歓迎だ。Trying to figure out what on earth that had to do with anything.ちょっと気になる情報が出てきたわ。今から23年前、このアイオエンで。その子は当時6歳。名前は、ソメズキウルウ。新聞やニュースでも大々的に報じられたんだけど、今。どれほど財力を得たとしても。He really is trying to save everybody. 限りもある。なんと無力なことか。やはり清濁合わせのむ覚悟が必要なのか。What a happy and benevolent billionaire. 知恵田さん、もう一つ伺いたいことが。何かね。染月ウルー君の話です。ああ、忘れもしない。アイオエン子供行方不明事件。誘拐なのか、事故なのか、何が起きたのかわからないまま、あの子は未だに見つかっていない。痛ましい事件だった。あの事件については全て理事だが、警察も無能なのではないか。あれだけの捜査員を動員して手がかり一つ見つけられなかったのだから。どう思う、タマ。正確に多少難はあるけど、極悪人って感じではなさそうね。嘘を言ってる。He actually seems like a boring person, to be honest. 彼の周りで不可解な事件が頻発してるのは気がかりだけど。話は終わりかね。He's either got like some real personality quirks hidden very well, or he's actually just boring and he's like gonna die. He's gonna get chopped. Oh?娘さんを僕にください。This guy。絶対に幸せにします。お天道様に誓って幸せにします。だから、いや、私めに娘さんとの婚姻の許可を。キズナ、今日も帰りは遅くなるから。はい、行ってらっしゃいませ。ちょっと無視しないでくださいよ。キズナ、何なんだこいつは。知らない人です。We're gonna get stuck here for another 5 minutes. いや、一昨日松下食堂で知り合った仲じゃん。無職のライアンだよね。明日から本気出すんだい。言ってないんだ。ひとまずお前が社会のチリアクタというのは分かった。俺はチリ人でも俳優でもありません。いや、チリアクターではなく。
職も知識もなく礼儀も知らない。おまけに。ジーユーのリーチ。昼間から酒か。あ、これはノンアルのやつでして。控えめに言って、鹿の塊のような男だな。失礼な。俺は劣気とした人間ですよ。角も生えてないし。とにかく、これ以上娘につきまとわんでくれ。もっとも。あ、ちょっと待って。Right, very necessary scene. キズナッチのお父さん。そういう問題じゃない気がする。落ち込んではいるけど。ああ、なんか俺の行く先々にいるよな。ま、男なんかと縁があっても。ああ、確か君も。音取ったけど、なんて言うんだっけ、これランデブ？はあ？いや、違うな、 DJ ポリス。何が言いたいの、この人。さあ、あ、ここデジャブ？この辺、喉喉は落とし。あんたも知っての通り、俺とキズナッチが出会ったのはあの松下食堂でのこと。キズナッチに一目惚れした俺は、キズナッチが食堂を出れば、He's a stalker. キズナッチが電車に乗れば、俺もなけなしの金をはたいて同じ電車に乗り、キズナッチが女子トイレに入れば、俺もすかさず後に。リュウキ、手錠をかけて。ついていくのはさすがにやめて。ずっと無視されても、そしてついに代々木公園で振り返ってもらえて、キズナッチは。とうとう俺の愛を受け入れ、とりあえずお友達としてならとお返事しました。屈したんだ。悪しき前例を作ったわね。ですが真面目にお仕事を探すという約束もしたはずです。私、働いていない人とはお友達どころか知り合いにもなりたくありません。It's not wanted。 いや、だから昨日はここに来ちまったから。確かに子供たちの遊び相手をしてもらえたのは助かりましたが、最初にした約束もきちんと守ってください。ごめんよ、俺キズナッチには運命を感じてるから、ずっとキズナッチのそばにいたくて。はあ、こんな紛らわしいもん。いや、だからそういう問題じゃ。親への挨拶なんて一世一代のイベントだからよ。でも見事な、ま、うよ、打たれ弱い龍騎。ほっといてよ。だけどさすがに何度も言われるとへこむよな。俺の名前、 I can't tell which dialogue option is the end of the scene dialogue option. I'm scared. フランス語でリアン。これってなんか運命的だね。 Also, can you confirm, does Lian mean a bond? ちょっと強引じゃない？He said, what did he say? That in French, lien means bond. Yeah. It's like link. I see. 俺が清掃員の仕事をクビになったって話はしたよな。その職場だった施設ってのはさ。I'm actually only really familiar with the word as it's transliterated into English, like in finance. That makes sense. 俺実はさ、鍵開けの名人って言われるくらい会場の技には自信があってよ。それを使って何度も金品の拝借。もちろん今は足を洗ってるぜ。逮捕されてきちんとお勤めを果たして、それからは二度と盗みなんかしてない。本当に。だけどよ、俺に前科があることが所長のホラドリにバレちまったんだ。それでクビに。そん時所長に言われたんだ。一度底辺に落ちた者は二度と這い上がることなどできないのだよって。He didn't do a brain experiment to cure his kleptomania。 部署を出てからはまっとうに働いてたのよ。一昨日松下食堂でやさぐれてたのはそういうわけ。正直死のうかどうしようか、まあ、そこに天使が現れたんだ。私？そう、キズナッチ、君だ。俺は救われたような気分になって。だからキズナッチは。ライアン、一つ聞かせてください。おうよ。本当に
それから盗みはしていないんですよね。もちろんだよ。じゃあそれ以来会場の技を使ったことも。ちょっと待って、まさかまたどこかの家に忍び込んだっていうの。違うんだ。確かに最近鍵を開けてある場所に侵入した。実は昨夜どこかのお宅に侵入されたんですか。お宅じゃなくて、これだけは言っちまうか、侵入したのはホラ犬なんだ。なんだって。だけど何度も言うように犯罪じゃなくて捜査、警察の捜査協力だったんだよ。警察の。変ね、そんな捜査が行われたなんて情報は。 HB 事件とは無関係の捜査だったのかな。目的はホラ犬の中にある隠し部屋、そこに入ることだったんだ。だけど結果的には何の手がかりも見つからなくて、だから俺はそこからは何も持ち出してなんかいない。本当なんだ。ねえ、その捜査を依頼したのは誰。これ以上はさすがに言えねえって。秘密って割にはベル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 じゃない。 We think it would be boss or Date or somebody。 とにかく法を犯すようなことは何一つしてねえから。わかりました、私はライアンを信じます。うわー、ありがとう。いけね、本当なら先にキズナッチに言うべきだったよな。伝える順番が逆になっちまったけど。He's actually gonna propose here. Yeah. キズナッチ、俺と結婚してください。これって、もういつかガラスの靴を持った王子様が私の前に現れはしまいかと、かような夢を抱いているのでございます。婚約指輪ならぬ。俺の全財産をはたいて買ったんだ。どうか受け取ってほしい。そんなの受け取れません。きちんと交際の期間を経ないと。キズナッチ、じゃあ付き合ってはくれるってこと。違います、そういう意味の交際ではなく、お友達として共に過ごす時間が必要ということです。どのぐらいねえ。そうですね、5年、いえ6年でしょうか。もし6年経ってもライアンが同じ気持ちでいてくれるのなら、That means we're gonna have to see the 6 years from now. They're gonna still be doing this in her timeline. OK、 わかった。じゃあこの靴は6年間大事に取っておくよ。でも大丈夫？なくしたり壊したりしちゃわない？あのさ、だったらいいアイディアがあるんだけど。いいアイディア？ And this scene goes on for way too long. Like an Umineko scene out here. これでよしと。ガラスの靴、確かに入れたぜ。あと、手紙もな。いつは今の俺の気持ちを書いた手紙。で、もう一通は。今の私の気持ちを書いた手紙。それはタイムカプセルだ。ここに埋めて、6年後に掘り起こす。This better pay off big time, because this was a long scene. 手紙に書いた気持ちと変わってなければ。ああ、そん時はキズナチ。はい、その時は、たぶん。なんかロマンチックなアイディアじゃん。龍騎ってそういうとこあるのよね。じゃあ埋めるぜ。6年って結構長いけど。もちろんだとも。俺っちの愛は永遠に不滅なのさ。キズナちゃん、突然どうしたの。ああ、またいつものあれか。あれ、犬ってさ、興奮するとおしっこしちゃうことがあるでしょ。それみたいなもん。えっと、
意味がわからないんだけど。ま、見てればわかるって。You're gonna do the dance. Music, start! Okay, dance time, I guess. They don't have another song, do they?Tash streaming the song in OSU. Natesh streams Copium. Natesh is a consistent streamer, Copium.見せてもらったけど本当に上手だね、キズナちゃんのダンス。おそ松様です。いや、マジで悶絶するほど最高だったよ。うん。Alright, can we leave now? それじゃ、僕はそろそろ。Thank you, Ryuki. うん、またね。ごきげんよ。操作の方、頑張ってくれよな。I wanna go, talk to the kid.Direction do you like? I'm a down person myself, I think. All right. Let's, I have a feeling war is gonna happen here, so let's, do another short one here. Where we, get a quick conversation with the kid and then we dip, hopefully. Oh, they're both here. ユキハ、こないなとこでどないしたんですか。ひょっとして、わつやったら残念。そうなの。いえ、今日はショウマくんから話を聞きに。ショウマから。なんで僕が龍騎さんなんかと観覧し、Budget major。でも楽しいでしょ。龍騎さんがいなければ。龍騎、今日の翔馬くんは初っ端から会話に応じてくれてるわ。これは心の低層体がガバガバになってる証拠よ。突っ込めばいろいろと話してくれるかも。その例えな。父さんのことは話して前にも言ったでしょ。前にも言ったでしょ。特に仲も良くないし、詳しいことは知らない。学校には港の方にある家から通ってる住民票が僕らの学区のところで登録されてるからかな。それで彼女も同じ小学校に。めっちゃ詳しいじゃん。違うよ、全然興味なんかないし。あんなブス、もういかにも男子小学生って。 Very just like major。この間見せてもらったロボット、あれだけの腕前なんだから。で、
別にそれほどすごくはないよ。僕はただのロボットマニアだし。いや、だけどあのロボットには素人の目から見ても並特に一輪ってとこに美意識を感じたな。まあね、本当に苦労したんだ。大手の電機メーカーだって自社の技術力をアピールするために、うん、あと僕のロボの自慢はあの見た目で20キロくらいの荷物も余裕で運べるんだ。もっともっと改良して。なるほどなるほど。どうせ興味なんかないくせに。前回と同じようにはいかないか。おだてても無駄ってわけね。しつこいな、父さんの話。話したくない嫌い。嫌いで嫌いで大嫌い。でも、最初僕は一人でここにいたんだよ。そこに父さんが来て。仲直り。今喧嘩中なんだ。昨日も家出して帰らなかったし。家出？友達からバカにされたから。それがコメジさんとの喧嘩に関係ある。あるよ、父さんがダメだ。I could really go for a Somnium section right about now。 もっとしっかりしてよ。テレビでかっこいいとこ見せてよ。そんな風に父さんにお願いしたら。わてはお客さんに笑顔を届けとる。そのためならいじられようと何されようと構わへん。それが芸人ちゅうもんや。なんて言い返してきたから。だから母さんは愛想を尽かして出て行ったんだろって。そしたら父さん顔を真っ赤にして。ほんなら俺も出てったらええわ。だからだよ。好きになれると思う？めったにテレビに出ることもないし、たまに出たと思ったら熱々のおでんとかを無理やり口の中に突っ込まれたりしてるし、それがオンエアされた翌日はもう嫌なんだよ。うんざりなんだよそんなこと。だから大酒飲みなところも嫌いだし、それでできもしない壮大な夢を語ったりして、シラフになったらなったで酔ってる時の集体を思い出して布団の中で身もだえたりしてるんだ。めっちゃ寒いよね。いつも鼻毛が出てるところも、おしぼりで顔を拭くところも、風呂場でオンチな歌を歌うところも、何から何までキモくて最低でかっこ悪くて。嫌いなくせに。好きと嫌いは神。ダメだ。正攻法ではダメかもね。となると父親の方から攻めてみる。We can't take him in. いやー、わても観覧車に誘ってくれるなんて、ほんま。とりあえず差し当たって。まだ。その方法を聞き出すときに、だから米じ。そうだけど。そういえばこの観覧車、有機反応どちらも同じ。ね、話っちゅうのは何でしたろ。事件に関することやったら、今はほんまは私服、その服を、せやけどこの包帯、これさえあれば何ら問題はあらへんのです。ネクタイでしたろ。確か翔馬くんが買ってくれたんですよ、ね、そうです。たとえ服が一着しかなかったとし、このネクタイをその時の気分でつけたり外したりするだけで、あっという間に他の服に気が見えないわ。うん、おっと。Why are they? I'm so. このネクタイ、わてがステージでもっと輝けるようにとつけると、わてにとって。There's so many cool things in the plot so far. I don't know why they're bogging us down with all this shit now.ショーマが嘘。ええ、そうですか。その暗号中やつのことについてはわてにはようわからしまへんけど、とにかくショーマはわけもなく嘘をつくようなことちゃいます。親の言うことやさかい、ショーマがそうするからには前にも話したと。ところが長子神さんはあいつやのに。さあ、 I don't care about his backstory。 わてはわて自身ご存知かと思いますが、昨日わて、それはショーマが小さい頃、わて昨日の喧嘩でショーマが破り捨ててもうて、めっちゃ大事にしとったんですけどね。わてには仲直りする気はあるんですが。難しいでしょうね、あんな調子じゃ。悪いのは全部自分なんです。そもそも今回の喧嘩も
わてが売れてへんことが原因なんですから。とんでもあらへん。Oh, we actually have to do his backstory. わては芸人であることと同時に、しょうまには苦労をかけっぱなしで。Important backstory. なんでしょう。いや、何かしら。何か重要なことを言おうとしてたような気。ねえ、リュウキ、ウィンクシンクして。そうだね。Maybe something will happen now?闇金の連中や、昨日は別のやつらが来よったし、おとついもあちこちから借り取るさかい、もう誰が誰やか分からへんけど、とにかくわては警察にも相談できへんし、なるほど、闇金にまで手を出すなんて。でももしかしてあいつどうやら暴力団とつながりがあるみてえでな。なんでもやばい物の取引に関わってるとか。コメジさん、ひょっとして。え、なんでそれを。やっぱりね。そのことでさっき僕に相談しようとした。 I can't believe we went from investigating a secret society building toLike an hour and a half of just piddling around town. 警察に言えないのはなぜなんです。やばい物の取引に関わってるからです。何言うてまんねん、リュウキハン。そんなもんにわてが関わっとるわけないでしょう。Hello, Aniraj. We're, interrogating the entire city. あれ、ショーマがおらへん。たく、どこ行ってもうたんや、あいつ。まだ仲直り、でけてへんのに。すまへん、リュウキハ。わてはこれからショーマを探しに行かなあきまへん。せやから、まあ、そういうこって。ほな、失礼します。コメジとショーマか。二人とも隠し事をしてるのは明らかだけど。追いかけてとっ捕まえても同じやりとりの繰り返しだろうし。仕方がない、今はひとまず別の場所へ。ええ、All right, time to talk to Aset. Finally. Is the receptionist gonna be here? Oh, she is, I think. あ、リュウキさん、今収録が終わったところです。それはちょうどよかった。で、なんでここにこの二人もいるの？ Because we have to check in with the entire cast of the game. 僕はたまたまだよ。俺だってたまたまのたまたまだ。まあいいや。ところで、事件のことで伝えたいことって。はい、その話なんですけど。見るからに怪しげなやつが来た。 Why are they just chilling here? この事務所のタレントさんだったり。さあ、顔がわからないので、なんて。やばそうなやつだな。だが、アセト、いや、イリスちゃんは俺が命に変えてでも守るから安心。僕だって。 Anyway。大丈夫。私についてる二つの柔らかいとこ。え、いや、そんなことは。もうしょうがないな。それじゃあ、はい、どうぞ。リュウキ debated。ちょうど暇し
よね。ごめん、何言ってるか全然わからない。おお、おまけに土着クソイケボー。なんかもう見え声でパオンだわ。あの、僕は事件の捜査で聞き込みに。あれ、伊達さんは僕の先輩ですけど。おお、やっぱり。なんでこんな子が受付をやってるんだろう。社長の趣味でしょう。え、瑞希ちゃんの。いきなり何言ってるの、リュウキ。いや、もう捜査なんてやめだ。僕は彼女と一緒に熱海に行く。そう決めたんだ。今日は特にあカウンターの、それってもしかして、これが冗談を言ってる顔に見。リュウキ、なんだか嫌な予感がする。さあ、おうん。Oh, oh, you can actually do it again, huh?Probably the only time you can come here if you can just go ahead and do it. I think you had to you had to ask so many times to get this ending in the first game. Easy, easy.Like this. Luckily, I can fast forward all this. She won't answer us. たまたまだ。なぜかたまたま俺の PC に汗だ。これは対抗する組からの発見。苦しすぎ。ただの出待ちで。いつもありがとう。もう。ふかふか。ミトンコットン、アセトンちゃん。美味しそう。マトンクルトン、アセトンちゃん。クラゲくん。プランクトンとアセトンちゃん。ネット界の気圧栄養剤。だから、たまたま。アセトンちゃんの収録スタジオを知って、収録が終わった後、喉が渇くだろうなと。要するに、いつもありがとう、オータン。ポッカポカ。フトンスイトン、アセトンちゃん。ウヤマオ。オタンプラトン、アセトンちゃん。破壊力。500メガトン、アセトンちゃん。ネット界の気圧栄養剤、アセトンこと A セットです。一昨日話しましたよね。あと例の QR コードの動画でも同じことが起き始めたみたいなんです。なんだって。今朝ネットで知ったんですけど、あの動画を見て行方が分からなくなった人たちが、失踪した人たちはどこか一箇所に集められて、そこで。おい、待て。 Finally something's going to happen。 その話は本当か。なんだてめえは。それ以上近づくんじゃねえぞ。そうだ、アセトンちゃんに何をする気だ。邪魔したな。行っちゃった。なんだったんだ。はい、あの、あ、はい。実際に誰か知ってる人が失踪したと。あ、いえ、ただネットで噂を聞いただけで。タマ、ここ最近の失踪者の数は。今週の失踪者は1700人ほどよ。別段増えてるわけではないわね。やっぱり HB 事件には、半分だけになった死体が、動画を見た人が行方不明になったり、この事件には。
Oh, it's actually just an Umineko reference, huh? Aceton-chan の意見、僕も賛成なんだよね。HB 事件にオカルト的な何かが関係してるって話。でしょでしょ？うんうん。だって、この事件にはナイクスが絡んでるわけだし。それ、どこで聞いたんです？ネットじゃもっぱらの噂だよ。そのナイクスが提唱してるのは、ああ、このことは数ヶ月前は分からなかったんだけど、とにかく、その仮説を踏まえて考えれば、事件の謎は全部解けるはずで。この世はただのシミュレーション。そしてプログラムは必ず。I wish she was still alive. The game was more interesting when she was alive. 偶然の一致は。こんな大きなお屋敷、入ったことないから緊張しちゃって。はい、元気ですけど。配信見てくれたんですね。シミュレーション仮説はその証拠だってあるし。証拠？これを見てよ。これ何か似てない？例えばゲームに出てくる名もないモブキャラとかさ。あれは制作コストを下げるために同じデータを使い回してるわけなんだけど。いやシンクロニシティ的な。だけどさ、他にも証拠写真はあるんだよ。これを見ても偶然的。こういった科学では説明しきれない現象もシミュレーション世界のバグだと思えば。そんな。冷静になりなさい、リュウキ。こんなの捏造したフェイク画像に決まってるじゃない。そうだよね。一言で言えば、例えばさ、誰かの噂をしてたら、その人が実際にやってきたり、何人もの別の人から同じ言葉を聞かされたり。He's excited for Xenoblade Chronicles 3, am I right, guys? そこには何らかのメッセージが隠されてるって言われてるんだ。メッセージって、だそれは。I can't wait to play a video game with gameplay in it. だよ。オカルトだ。一つだけ、この事件の捜査からは。どうしたんですか？ナイクス。I'm a little worried about the choice Mitesh mentioned, though. だが、この事件には、マジでヤバい組織だからんでるのは間違いねえんだよ。And Mitesh of all people. 深入りすると、これはな、警察がこれ以上捜査を続けたら、世界中の腐った富豪連中も絡んでるみてえだし。奴らを本気で怒らせたら。富豪？それってもしかして瀬島さんも関係があったりとか？瀬島？瀬島ってあの元国会議員の？はい、瀬島総さんのことです。あ、だけど。Oh, that's the dude from the first game's father. 最近何度か会ったので、ちょっと思い浮かんじゃっただけで。That's the killer's father, right? 待って。I don't remember why she knows him, but that's his father. どうして？お家にお呼ばれしたから。呼ばれた理由は？私のネット動画を偶然見かけて興味を持ったからとかなんとか。大丈夫だった？何かされたりとかしたわけじゃ。全然。イリスちゃん、自分の父親は好きなってことを知らないんだよね。I forgot about that.Oh, that's right. That's why he killed her mother, or Saito killed her mother. I remember. What kind of experience do you need to write a light novel? Wotan の話、あらゆるオカルト、UFO も、ユーマも、この世界がシミュレーションなら、全部あり得る話だもんね。バグなのか
意味のある改ざんなのか。どちらにせよ辻褄が合っちゃうよね。さてと、いろいろと話を聞けたら。 Alright, time for something to actually happen. It's only been an hour and a half. 一応今聞いたこと。的に結びつきそうな手がかりは得られなかったわね。気になることはいくつもあるけど、中でも一番引っかかるのは、目的はホラケンの中にある隠し部屋、そこに入ることだったんだ。だけど結果的には That's about the most useful thing we found out。 調べないわけにはいかないでしょ。そんな部屋があるって聞かされたらさ。まあ確かにそうだけど。というわけで。分かったわ。うん。ほら。誰もいないね。I guess we have a repeat of the incident。もう業務時間外だからね。みんな帰ったんでしょ。 I went ahead and muted my mic on Discord, so... 消し忘れじゃない？ He wakes up, he wakes up. 入り口の鍵も開いてたけど。指名忘れだと思うわ。主演もいなかったけど。Not sure how to take it when someone falls asleep when they're on a call with you. ああ、もう悪かったわよ。ええ、そうね。確かに様子が変よ。まるでどうぞ中に入ってくださいとでも言わんばかりの状態で。罠かな。誰が何のために。私たちがここに来ることは誰にも予測できなかったはずよ。じゃあ僕ら以外の誰かを迎え入れるためとか。誰だ。 Time for quick time events。 ユキ、生体反応があるわ。人数は一人、どこかに隠れてるんだと思う。Anka Jija。Oh, it's the comedian guy. Oi, そこにいるのは分かってる。Got a square head. おとなしく姿を見せろ。 Why would he be here? Meiji-san. Nande? Ima wa...さあ、自分でもよう分からへんので、気がついたら酒のせいで脳みそをやられて。な、わてが来たと。文字通り、かな嘘ね。後ろぐらい事情があるのはね。あとは何か隠し持ってる可能性。あれは。なんで小梅さんが。Maybe we shouldn't get him to take it out. No, what のことですか。ごまかしても無駄です。そこにあるのは拳銃。コメジさん、話を聞かせてもらえますか。Waiting for the quick time events here. Ah!
だけどこんな興奮状態じゃ話も聞けなさそうだし、リンクシンクもできないわ。だったら残された方法は一つ。リュウキ、シンクして。はい、it's a bit freaky. And we got him. We brought him in. Did you pass out? なるほど。Nope. 事情は分かったわ。なぜかコメジさんはホラケンにいて、おまけに拳銃まで持っていたと。I just skip cutscenes until I got to an interesting part. I see. That's actually 100% fair.I wish I could do that, but I'm the one playing this stupid game. 早速だけど始めるとしようか。I have a job as a guy. リュウキ君、忘れてないと思うけど、ソムニウム内の滞在時間は。Time limit is 6 minutes, by the way. 限界ですよね。OK。それじゃ行こう。So, I wonder what his mindscape's gonna look like, but I also. The only really leads we have on him are him being in debt a bunch and him knowing he needs to go to the. Him knowing he needs to go to the Genetics Institute or something. He knows something's going on there. I don't really know what we're looking for in here.天才科学者がその痛みを父親に分け与える装置を発明したんだそうだ。最初の被験者となったのは彼女がいよいよ出産するってことになり、科学者はその装置を使ってみることにした。ところがどういうわけか彼は痛みを感じない。実験は失敗したのか。彼は痛みの配分をやがて 100% に達したところで、彼女はついに骨粗の直後、隣にいた女子の男がくたばったのさ。たまたま、たまたま、たまり漬け。さあ、143玉バトル。なんでよ。普通に面白くなかったから。AD は将来のディレクター。アンデスコメジの。お散歩なんです。うるさいわね。今度は誰よ。あれは another chase scene, I guess. 今日はワテの思い出の場所、お散歩なんです。いや、もうこういう屋上の遊園地っちゅうのも。コメジさんの散歩番組、こんな仕事してたんだ。してないわよ。ああ、そっちの夢じゃなくて。そっか。切ないわね。ところでタマ、その手に持ってるものは？ん？何これ？ああ、ほな。コメジさんが持ってる。Is that a second like some with commission? No, we went into didn't we go into Shoma's? そのスケッチブックはカンペだ。We go into his brain already.タマもちょうど AD にジョブチェンジしたわけだし、そのカンペで指示を出せばいいんだよ。こういう時、とりあえずボケてだ。At the, went in her head, went in his head. I guess we didn't go in. Yeah, we haven't.それでコメジさんの心を揺さぶ。私 AD になったつもりは。ボケろってどういうことやねん。それはどういう意味や。これは何なんだ。リュウキ、まずはあれをやらないと話が進まないわ。そうだった。All right, gameplay.
Oh, we actually get a choice here, I think. That would be cool. Imagine having choices in this game. Onara, mazu wa ne, asoko wa Komeji-san o kataru ue de hazusemasen kara. Toriaezu, Komeji-san o oikakete miyo. Wakatta wa. Gyarados. Just wasted 10 seconds. It's information gathering. We got 10 eyeballs. We can spend that on cutie outfits. She doesn't have any cat ears. どうもどうも。 コメジさんがこのステージに帰ってまいりましたよ。オナ、久しぶりにね。タマ AD、 またさっきみたいにカンペを。 わかったわよ。 All right, which one do we think? I think this is probably the correct answer, is bring audience up on stage. True. な、誰かに上がってもらいましょうかね。誰にしようかな。いやな。なんでなんで？寒いギャグやらされる思てんの？寒ないやろ。その通り。まずは米地に爆笑ギャグをやらせてみるのがいいかもしれない。タマが聞きたいだけじゃないの。 ここはやっぱり皆さん元気の神様インティインティパチャカファックス。おい奥さん、そんなとこ立ってたら疲れるやろ。バテの前の席。 I think this is him beating his wife. Latino Kim Medal Q no Baksho Gyagu Kikiryanka. Ah, Eno. So. I'm trying to figure out, like, what the people that are appearing are. Are they just people who don't think he's funny? Or is this connected with one specific event in his life? Understand. 僕らが見に行った時も客が。面白い弾なのに。その話は置いといて。客がいない方が実際にあったことだよね。何か引っ掛けさえあれば、フラッシュ。そうか。さあ、わての原点を見てもらおうたところで。コメジさんが移動するよ。ええ。悟空も働いてもうたからね。コメジさんもいい年だし。これは冒険なのよ。はいはい。油性ペンなんか握りしめて。カンペを出してみよう。 サインしてほしそうな顔しとるがな。ほんで、どこにサインしたらええの？ この連帯保証人のな。ほいほい。いいね。困っとる後輩のために人肌脱げる男やで。わただな。わてにも家族がおるさかい。とんずらな。I guess that's how he got into debt. By being gullible. とんずらだけは堪忍て。 Which one do we want to go for? Komeji-san は保証人になって誰かの借金を肩代わりしちゃったのか。バカね。逃げられるに決まってるのに。ただこれでKomeji-sanの記憶がフラッシュバックする状況。ほな、そろそろ次行きましょうか。移動ね。
こちらね、なんと風船を、風船って、確かに確かに、フライ Yes, yes, yes。 すみません、 Like my favorite Disney movie。 風船で空飛びたいんやけど、なんぼこうたらええですか。え、飛ばれへんのって当たり前やがな。そうよそうよ、このポンコツディレクター、くそ、空なんか飛べるわけないでしょ。いいでしょ、ソムニウムなんだし。リュウキ君、残り5分よ。 Wait, when did boss get here? こちらね、風船って、ここは、というわけでね、ほな、利息って、oh, it's representative of his interest. ちっとも減るんやないか。ブラックリストってなんやねん。他に借りられるとか。貸してくれますの？ほんまに？借金はどんどん膨らみ、そしてついに、あれ？あそこに誰かいてますけど。タマ、あそこに立ってるってことは、このソムニウム世界に入って、さ、その時はよく聞き取れなかったけど。そうね、もしもし、どうも、チャウチャウファイナンスです。コメジさん、お支払いちょっと遅れてるよね。ああ、それやったら必ず。本当かな。もうこうなったらあんたの家族に何とかしてもらうしかないかもな。それはどういう意味や。コメジさん、借りたもん返せないなら、まあとにかく何とかしてよ。しょうま、ショーマ、どうしたら、わてはどうしたらいいや。今だ。え？ここがカンペチャンスだ。I see. I think this is the choice. Any preferences to which one we see first? Well, I know. Just go protect. Money. せや、とにかく金、金を用意せな。前に営業で知り合った暴力団の連中、あいつら、なんや終わりのいい仕事があるって言うとった。こうなったらもう。行ってみよう。残り4分を切ったわ。射撃のゲームか。なんかボケてって。織田軍鉄砲隊の2列目の人織田信長の鉄砲隊で、ギャグをいちいち解説しないで。自分なんか、わてもこんななって、元気の神様、インティインティパチャカマックス。このギャグでそこまで、もう射撃も関係あらへんがな。っていうか龍騎、射撃ゲームが下手そうだから、芸人ならこれ。That's an expensive choice. And then we just didn't find someone. What? This him, I guess that's him finding his son. Okay, fine. I can't believe you guys done twice.
We don't need the time, it's fine. Are you doing it on purpose? What is this? This holding... I wanna show all the fun time material. We're already on lock 3, so it's fine. We got plenty of time. これは、コメジは銃の密売をやってたってこと？あれ、コメジがいないわ。なんだって？いた、あそこだ。 He's trying to flee the country. Tama, Komeji-san, ni kanpe o daseru ichi ni notte. Come. Atama kara tobi oritette. DB Cooper. Daidaros to Naokurate no musuko ya ga na. Ika ga oran yo natte. I guess not. I guess we have time to try both. I don't feel like it's easy to tell what they're going to do. Actually gonna do. Clicking it anyway, though. Okay, there we go. Yes, the cycle of violence. を払うだけで精一杯だったのよ。赤、蝶ネクタイ忘れとる。え、ちょっとどこ行くの？何や、これさえあれば、これさえあれば。なんだ？追いかけるわ。 Take, right? It's definitely take. Exactly what he was trying to do. None of these even make any sense. But it's take. Maybe we don't get to know what the thing is. You know where it is. これさえあれば、こんな生活から抜け出せる。これは友情のチャンスなんや。もう後戻りなんかできへんねん。 スーツケースに何かを入れて持ち帰る。誰かを揺するために。でも何かって。それは。Child。Child。 Alright, easy, first try. Yep. Let's win the bunching path for invisible. Unlucky. Komeji-san. Anata no atama no naka o nozukasete moraimashita. Anata wa jū no mitsubai ni kakawatteita yō desu ne.
他にも聞きたいことはいくつもあります。I think if we take the other path, then we find out some of the reason why Shoma's messed up, and maybe we can actually get Shoma to tell us like about the root location. But this is relevant information too. It would be relevant information if he would tell us anything. あなたはかなり危ない橋を渡ろうとしている。このままでは、ショウマ君に危険が及ぶことも考えられます。Who's Shoma? Oh, okay, get it. The zoomer. 話してください。ショウマ君のために。The kid with the headphone. ショウマを保護してくれまへんか。ショウマ君も。あいつが安全やってわかったら、そうしたら、すべてお話しします。I feel like if we leave him alone, we're gonna find him in half. Be a good cut. Oh, never mind. Peter's got it. What?お前、大丈夫か？全然大丈夫じゃないよ。突然警察の人がうちにやってきて、今車でそっちに向かってるところ。そうか。父さん一体何したの？警察で取り調べなんて。バカだと思ってたけど、そこまでバカだとは思わなかったよ。すまん。ショウマ君、詳しいことは後で話すよ。今はお父さんと話をさせてくれないか？All right, now talk. では、コメジさん、改めて話を聞かせてください。ユキハンが言うた通り、ワテは暴力団の銃の密売に関わっておりました。ワテが持っとった銃は、やばい仕事をしとるわけですから、何かあった時に身を守ろう思て。にはごっつい金額の借金があります。おかげであちこちの闇金から返済を迫られとりまして、とうとう連中から。コメジさん、よく聞いてくれ。あんたんとこには小学生のかわいい坊主がいるな。もし一月以内の返済できなければ。チャイルドトラフィキング。海外のメドボスコン。警察にはそうできませんでした。さっき言うた通り、わては暴力団の銃の密売に加担しとったもんで、それもすべて金のためやったんですが、あんな連中とはずっと手を切りたいって思うとりました。せやけど、借金を返すにはその仕事を続ける以外に方法がなくて、わての芸人としての稼ぎなんて、それは店端の屋上で見つけた。その件については知っとるんですね。ええ、あなたはそれをスーツケースに入れて持ち去った。誰かを揺するために。ええ、そうです。そのこととホラケンのことに何か関係があるんですか？ユキハン、これを見てください。Oh, it's from the terror. No. これは送信者のところを見て。分かってる。テアラーからのメッセージだ。コメジさん、一体どういうことなんですか？なんでテアラーからナイルのメッセージが？ワテが見つけた大事なもん。それはテアラーのもんやったっちゅうこってす。メッセージにあったあれっちゅうのは。じゃあ。あなたはテアラを脅迫しようと。まあそういうことになりますな。とにかくワテがホラケンに言ったのは、 What is the thing you were using to blackmail him? That's what we want to know. 研究所の入り口はワテがついた時には開いとりました。せやけど龍騎班も知っとる通り、
仕方なく待っとったら龍騎班が現れて、コメジさん。Time to sink again, Papega. Komeji-san, Teara ni totte no daiji. Just beat him up. Yes, we need a bad cop. Shitsumon o kaemashou. Yep. Sore wa ima, doko ni aru desu? Soko ni wa demo, tsurete tte kuremasu ka? Hon nara basho, oshiemasu wa.Or else would he have brought it? The only place that made any sense for him to bring it. Eh, what an old jitaku des. Nanka, chokyu sugite, kyokuni konwak shi chau wa ne. De, are to yu no wa doko ni? Ah, toshi no sei ka. Chotto Komeji-san, koko made tsurete kitoite. Sona yuware temo.思い出せへんもんは思い仕方がないわ、リュウ。とにかく探し何もなしか。ひじきみたいなものは落ちてるけど、それは、はい、入ってるのは布団だけよ。手洗うのだ。Maybe it's in the robot? Komeji-san. Sono hazu nan desu ga. Okashii na. Ryuki. Darou ne. Honto, dou? Komeji-san. Kore ijou uso o tsuku you nara.Oh, it's...All of them. Ryuki-san! Shouma-kun wo Abyss no honbu ni oite itta desho! Hido sugimasu yo! Watakushi to Iris-san to Mame-san wa Yurakuchou de dinner wo itadaite ita no desu. Suruto soko ni Shou... Sore de, jijou choushu no koto wo shitte... Shouma-kun ga keisatsu ni iru koto mo wakari. Koitsu wa yabee! Sou omotte watashitachi, dakedo... Sono youna wake de...3人はショウマ君と知り合いだったのみたいね。ショウマとミズキは同じ小学校だから。もういい加減にしてよ父さん。つまらなくて情けなくて、売れない芸人ってだけでも嫌いだったのに、その上犯罪まで。警察の人から。ああ聞いたよ、何もかもね。せやけどそれは全部お前のためで。言い訳すんなよ。悪いことしたのに開き直ったり嘘ついたりごまかしたり、もううんざりなんだよ。ショウマ、父さんなんて死んじゃえばいいんだ。Got really heavy. A bit hard. これはどうしたんですか。とにかくリュウキ、これドバイタに行けばテアラを捕まえることができるかも。I don't think we should leave without ひとまずあれの件については後回しです。僕はこれからドバイタに行きます。今日は今日はあなたを連れて行くわけにはいきませんから。いや、それは飽きまへん。あの人たちはメンタルバイダウン。テアラに逃げられてしまうやないですか。最初はテアラを信用させんと。リュウキ班はどっかに隠れとってください。ほんで奴が姿を現したところで、それは、ええ、わてがおとりになるっちゅうこってす。せめてもの。Uh-oh. We're gonna get zonked. Yep.
さん、リュウキさん、大丈夫ですか？僕は一体。Was I? What the fuck? Oh, you're right.一応怪我はないみたいだ。君たちはどうしてここに？説明は後です。それより何があったんですか？わからない。何か幻覚みたいなものを見て。I think it just went offline. どうにか復活できたわ。トモ、あなたが気を失って倒れた後。背中に高圧電流を流されて、私そのせいで私は機能停止状態に陥っちゃって、まあこうしてなんとか再起動はできたんだけど。その電流ってテアラが？わからないわ。あなたが失禁してる間のことも全く。失神では？そうとも言うわね。ところでコメジさんはどこに？ I think he's in half behind the stage. 見当たらないけど。 I think half of him is behind the stageSee the main stage? Or under that tarp? Sonna! Chop chop! Komeji-san. Yep. How did you...We're such a good cop. Huh. コメジの右半身。死体の状況から考えて。リュウキ。Hey, fine. 今、ウィンク。どう言葉をか、本当に。大丈夫、コメジは。Hey, no, I don't think anyone's okay. さっき、ショウマ君の家で、テアラがどう、それでしょ。しばらくは、結論が出たのは、やっぱり行こうってことになって。ちなみに現在時刻は23時半よ。いえ、このスタジオに。まあ誰かというのは。いや、怪しげな人影。いいえ、全く。そっか。助けたというのは。おまけ、私たちはロープ。あそこにあるやつね。僕あれで縛られてたってこと？はい、手足をきっちりと。私たちがここに来たとき、それで、キズナッチと私で、ああ、いたいた。あ、dude。はい、カード決済のレシートでござんす。あ、どうも。He doesn't know。失礼ですが。え、おしですかい？さっきのレシートお渡しするのを忘れてしまいまして。ではあなたが4人を乗せ。ええ、さようでござんす。あし昔から機械の類はからっきしダメでござんして、テレビの配線はもちろん、以前 CD を聴こうとして開け方がわからず拳で叩き割ったこともあったでござんす。ははあ、それがどうかしたんですか？そのぐらい機械音痴ってことでござんすよ。そんな足ですから、ほんでもって支払いの処理に手間取っております。マメちゃんが先に降りたってことみたいね。そんなことされたら。というわけでさらにもたつくこと3分。どうにか決済は終えることができたんですが、カードだけお返ししてレシートをお渡しするのを。その間後部座席の3人はずっと待っておりました。カードはキズナッチのものだったんです。でも
キズナッチは一番左に座ってたから。マメイ。では、用も済んだので、失礼するでござんす。そう。精神的にかなり参ってる、しばらく。私とキズナッチとショウマ君はその時はすでに何よ龍騎。いや別に。タマ、アビスと本庁に連絡は？もちろん速攻でしたわよ。そろそろ捜査班が到着するはず。一応カウンセラー4人の精神状態は。ショウマ君大丈夫って。ショウマ君、ま、ちょっと龍騎、何したいか後追わないと。The whole thing got so surreal.スマホは無反応だし、GPS の機能もオフになってる。一体ショウマ君はどこに？あの様子で飛び出していかれたら、さがほっといたら何をしてかすか。落ち着いて、リュウキ。行きそうな場所。そうか、ショウマ君はきっとあそこに。This does seem like a bad ending. Maybe we'll get a vital clue here. まあいいじゃない。これは観覧車よ。待ってれば必ず戻ってくるわ。それにしてもふざけたことしてくれるわね。今日はバレンタインだっていうのに。午前0時を回って2月14日になったのよ。そっか。でもそんなことどうでもいいんだけど。どうでもいいってことはないでしょ。それよりなんでそんなこと。なんでって。ええ、確かにショウマはだよね。だとしたら Beep, beep, boop. そんな、どうして？He jumped. Ta-da! Yeah, we just didn't notice. なんでだよ。 We were too busy talking about Valentine's Day. 片っ端からすべての観覧車を調べてみた。なのに、どこにもショウマ君の姿は。この世はプログラムによって構築された偽りの世界ですから。そのコードを書き換えられれば、奇跡を起こすことができるのです。嘘だろ、そんなバカな。ありえない、ありえない。確かにショウマ君はあの観覧車に乗ったんだ。この目ではっきりと見たんだよ。なのに。Zonked? Is he glitching out?
ちょっと待って、もしかしてまた？Right, back to the shrine. Just like nothing happened. Really is a simulation. We just keep appearing at the shrine every time we get zonked. Repeating the same conversation. Yep. Tokijiku no kaku no mi っていう不思議な果実が祀られてるんだって。それを食べると不老不死になれると言われてて。ねえ、リュウキ。あなたの精神状態はまともじゃないわ。ずっと前から普通じゃなかったけど。What is she saying? 輪をかけておかしくなってる。We're perfectly fine. ちゃんと。Yeah. お医者さんに見てもらわないと。Fuck off, Tama. 大丈夫だよ。この神社に来たらちょっと落ち着いたから。こんなところに来たって何の解決にもならないのよ。神や仏に頼んだところで、あなたの心の傷は癒えたりしないわ。だからお願い。分かったよ。病院行けばいいんでしょ。でもその前に一つ頼みがあるんだ。スタジオドバイタで見た光景。勇気、どうしても HB 事件を解決したいんだ。いや、解決しなきゃいけないんだよ。殺された小梅さんのためにも。たっく、あんたって本当。まあいいわ。だけどその代わり、捜査が済んだら必ず。Yes, definitely going to go to the hospital and check into a mental health institute after the case is solved, for sure. For sure. I mean, when I handle this case correctly, I won't need to go to the hospital because I have been fine all along. That's true, that's true.ね、ここで何を調べるつもり？ちょっと気になったことがあって、あそこに三脚のついたカメラが倒れてるでしょ。あれ、僕らがここに来た時には倒れてなかったわね。なんで倒れたんだろう。テアラーが倒したんじゃない？どうして？理由はわからないけど。そんなことないよ。倒した可能性のある人物は、僕らが意識を取り戻した時、このスタジオには4人の姿があった。イリスちゃん、キズナちゃん、そのうち最初にスタジオに入ったのは甘めね。もしかして甘めがカメラを倒したって言いたいの？可能性は高いんじゃないかな。でもなんで？それをこれから調べようと。I wonder where they're going with this. I don't think we have any, even if we canconfirm that she did something. I don't think we can really confirm she has a motive. It's like Among Us, when you have a sus imposter, trying to put the detail on something completely useless. That's true, I know. I see. Oh, but the camera was tipped over. Wanna, it's curious. Kind of sus. You're probably the one who slashed someone in half. Chop chop!You know, the one person who's been at like every crime scene so far is us. This studio, are there any other entrances? We have entered the west. That means, the west?死亡推定時刻は？およそ1時間半前よ。この死体が発見された時を基準にしてね。つまり2月13日の22時前後ってことか。僕らがここで目覚めたのは2 I think that is after we were told we passed out. 確かに立ってないわね。うん。アルコールのせいなんじゃない？
よくあることよ。何の話？Oh, it's the electric kettle from earlier. Didn't realize it was going to be an actual detail. What's going on?Headless mannequin, that's a little. Yuki got Kiko Shibari Sareta Ropene. Kiko Janakata. What? Honey demo, Ebi demo, Yanhan demo, Nine, Soriori, Mide. What? Amame got skated a nail chip. That's pretty sus.よし、一通り調べ終えた感じだ。今の捜査で何よそれ。まずはマメちゃんがスタジオに入ってから一番最初にどこに行ったかについて考えてみよう。動線から考えて最初に僕のところに来たのは間違いないと思う。お湯を踏んでからここにっていうのは考えられない。だってそうだとしたらその時にネイルチップが取れちゃったけど、あることがあって中断せざるを得ない状況に。あることって？それについては後で言うよ。とにかくどこに向かったの？ここさ。 I think we're saying that she saw something and chased. ものすごく慌ててたんだと。だからカメラを倒した。But... それで次はどこに？No, I think what you're saying is that she saved us, like she unroped us or whatever you were. Yeah, but why'd she run this way? Mame-chan was on the table and hit the table. She ran it. Then she had to go fix it. Let's see.最後にたどり着いたのはここだけど、だからマメちゃんは外に出ることはできず。タマ、君はもう気づいてるんじゃない？マメちゃんがどうしてロープをほどくのをやめたのか。バレちゃったか。でも続けてくれる？じゃあ答えを言うよ。簡単なことさ。きっとマメちゃんはテアラーがスタジオに入ってくるのを見たんだよ。僕のロープをほどいてる時に、同時にテアラーの方もマメちゃんを発見。なんとかしなければととっさに考え、マメちゃんに向かって駆け寄っていったんだと思う。こんな中途半端な位置に死体が放置されていたのは、That's why the body wasn't set up somewhere elaborate. That's why we had to open the body bag to find it. 私の考えと同じだわ。So that makes the terror's like sequence of events go something like they show the video to Zonk us and then they kill him. They take half of the body to some other place. They come back here to set up the body while we're still Zonked, but they don't account for everyone else showing up, I guess. That's the only scene, that's the only like chain of events that makes any sense to me. Seems too sloppy for a sort of crime we've been investigating otherwise. Action! 今回は、アマメとして彼女の行動をたどってもらうわ。というわけで、アマメがスタジオに駆けつけたところから始めるわよ。確か…稀に見る大根役者ね。お願いだからもうそっちは期待しないで。龍騎さん、龍騎さん。この時ネイルチップが取れたのよね。マメちゃんは
必死にロープをほどこうとしたけど。テアラーと鉢合わせしてしまったのね。テアラーがいるから東の扉からは逃げられない。そこでマメちゃんは反対の西の扉へ逃げようと。さあそこは迫真の演技で。キャン、キモ。じゃあやらせんなよ。ほら続けて続けて。にで逃げる途中、ポットを落としながらも懸命に逃げて。だけどやっとたどり着いた西の扉は施錠されてるから出られない。ハッと最後のはいい表情だったわ。 Yeah, and then what? Like, how did she escape? She fought him. Oh, yeah!That's not Mizuki. Mizuki could have fought him, but Ama may have gorilla strength too. But after that, I said that there was a question. And another one. Ama asked the culprit if he saw the killer. Why did she lie? Hey, Tomo. X-ray stuff included. Yes, that's right.Monka? やっぱり…そんな…あいつがテアラだと思う。私たちが意識を取り戻した時、このスタジオにいたっていうの。そうなるね。っていうか、タマは気づかなかったの。君には X 線の光景、見えてたはずじゃ。だってあれ、セットの一部だって思ってたから。ところであいつ、銃を持ってるよね。ええ。50口径のオートマチックハンドガンね。弾が体の一部に当たっただけで。ここからは僕の想像に過ぎないけど、テアラーが西の扉の前へとマメちゃんを追い詰めた後、東の扉の方から駆け寄ってくる複数の足音が聞こえてきたんじゃないかな。イリスちゃん、キズナちゃん、ショウマ君の足音が。でもそれが子供たちの足音だなんて。そこでテアラーはマメちゃんに向かってこんなで、テアラーはセットの裏に隠れたんだよ。それでアマメは嘘を。テアラーに脅されてたから本当のことは言えなかった。 He was standing right in front of that part of the set, so I guess she would have been not said anything.それにしても最悪だよ。すぐ近くにテアラーがいたのに捕まえられなかったなんて。仕方がないわ。とにかくやるべきことは一つだ。マメちゃんを探そう。マメちゃんは直接テアラーに出会ったあいつから、もしくはテアラーに聞かれたら何らかの身体的特徴について知ってるかも。ねえタマ、わからないわ。スマホの電源が切れてるか、電波の届かないところにいるみたいで。っていうかそんなことより約束はどうなったのよ。大丈夫だよ。ああ、それとできればショウマ君からも話が。確か今自宅にいるんだったよね。 Why would he be at home? Oh, he turned his... Man, people really just, like, turn their location services on or off as the plot demands, randomly in the game. Amame の捜索と病院で診察を受けること。分かったわ。何しろ今日はパートナーたちの誓いの日。それってどういう意味？さあ、どういう意味かしら。とにかく行きましょう。Hey, where to first?The hospital, of course. You are sick in the head. You have to get checked immediately. Not a bad idea. Not a bad idea. This is the... Yeah, we're fine. We don't need the hospital. We're fine.
Everything is fine. 個室が空いててよかったですね。ここなら静かだし、落ち着いて治療に専念できると思います。治療？ああ、入院の手続きなら心配しないでください。こちらで全てやっておきますから。ちょっと待ってください。入院って何のことですか？もしかして何を？弱りましたね。先生、いけません。病院でするなんて不謹慎にも程がありますよ。やめてください。頭をクリクリしないで。クセモン号院内では禁止ですからね。Funny joke. この病院の看護師です。つい最近まで闇野という名字だったのですが。ご結婚を？いいえ、逆ですよ。それで休戦に戻ることになった。龍騎さん、その時に担当の先生からいろいろと説明があったはずですが。いえ、全く。そうですか。まあ無理もないのかもしれません。龍騎さんは検討式障害にふらっているようですから、今がいつなのか、ここがどこなのか、知ってるはずの人物のことさえわからなくなってしまう。そんな病気のことです。龍騎さんはそれに加えて近似記憶に関する障害も。タマ、本当なの？ええ、事実よ。大変言いにくいのですが、あなたの症状はとても深刻なものだそうです。すぐに治療を始めないと。 Yes, we need to take meds. We immediately forget we have this and then just leave. We won't get stopped by this. It's all good. それじゃあ私、書類を取ってきますね。すぐに戻ってきますから、ここで待っててください。では。さてと。約束通り診察に。Yeah, I went to the hospital. Time to leave. Yep. Nothing wrong with me. そろそろ行こうか、タマ。はあ？何言ってんの？すぐに入院する必要があるってさっきの看護師が。そんなことしてる場合じゃないんだよ。僕はどうしても事件を解決しなきゃいけないんだ。Yep, not crazy. お願いだよ、タマ。あと3日でいいから。却下よ。だったら1日だけ。24時間だけでも構わない。捜査を続けさせてほしいんだ。後でチョコあげるからさ。それって嫌がらせ？私が食べられないの知ってて。そうじゃない、気持ち的な意味での。ああ、もう分かったわ。ただし本当に24時間だけだからね。それ以上は1秒たりとも譲らないから。ありがとう、タマ。I want to know how he did the disappearing trick. I'm sure he'll tell us. We're such a sane and well-adjusted cop. 人ん家に来て勝手にこたつに入るのやめてく。表は寒いんだよ。で、何しに来たの？いくつか聞きたいことがあってね。でも、その前に。いや。父さん。死んじゃえばいいなんて言ったから。うまっ。ショウマくん、ごめん。ショウマくん、辛いかもしれないけど、コメディさんは店端の屋上で何か大事なものを手に入れたみたいなんだ。そしてそれは犯人のテアラーにとっても重要なものだったらしく。だけどコメディさんはもしかしたら。悪いけど。そっか。は？店端の屋上にある観覧車のことだよ。僕、店端なんて言ってないけど。That's even weirder, honestly. そんなはずはない。He just hallucinated. 僕は確かに見たんだよ。君があの観覧車に乗るとこ。Makes more sense than him being there. 僕のドッペルゲンガーでも見たんじゃない？じゃなかったらクローンとか。クローン？そんなもんいるわけないじゃないか。技術的には可能かもしれないけど、法律でもはっきりと禁止されてるし。法律なんて何の役にも立たないよ。法
ホラドリ所長みたいなイカレ。どういうこと？あそこではクローンの研究をしてる。 That's arguably a better way of looking for immortality in that sense. Maybe that's the angle. そんなバカな。 I would explain the mirror thing too, actually. 冗談だよ。ああ、ホラケンがクローンの研究をしてたっていうのは事実だけどね。でも僕のクローンなんてもんはさすがに。じゃあ、あの観覧車の一件は幻覚でも見たんじゃない？幻覚？ TC パージに感染したのかも。パージって、我々は去年パージと呼ばれる画期的なゲノム編集の手法を開発しました。パージはホラケンで開発された。 TC パージはそれに使われるウイルスみたいなやつのこと。ホラケンの連中は有機物なマシンって言うんだけど、要するにウイルスそのもののことだって考えちゃっていいと思う。これが体の中に入り込むと体内の細菌に取り付いて、クリスパーキャスベータっていうタンパク質の複合体が生成されるんだ。クリスパーキャスベータは DNA の特定の塩基配列を切断、置換、結合する能力を持っていて、こいつが脳の中に侵入するとニューロン内の DNA が書き換えられて、幻覚を見たり踊りまくったり、とにかく奇妙奇てれつな行動を繰り返すようになっちゃうんだって。しかも怖いのはそれだけじゃなくて、取り付いた細菌の複製機構を乗っ取り、自己のコピーを作成させるんだ。で、それが呼吸器官から排出されて、人から人へと感染。でも、どうして？ That's a lot of detailed information. それは、深い事情があるんだよ。そう。どこにいるか知らない。さあね。リュウキ、今はそれよりも。ショウマ君、嘘？バッツ490の暗号に関する嘘だよ。あれはホラケンを示していたわけじゃない。なのに君は、はあ、ほんとしつこいね。だから僕は暗号なんか解いてないって。 Alright. Most of these places feel like they're gonna be useless. Kumbakura! Bakura? Okay. Yep.Aha! I knew it. This is the one needs to go. She's in the closet. Oh, Ryuki, what happened? そんなことな、暴力団は裏社会のことに、だから何か知ってるんじゃないかと。どんな些細なことでも構い。噂。ああ。そういや、うちの上部組織の氏崎一家、そいつから聞いた話なんだが、ナイクス日本支部の主催シグレトキコは前に本家の所長ホラドリ力と交際してたって噂。She never told us that. と言っても。もちろん最近のことじゃねえ。何十年も前の話だ。その時シグレは主催じゃなくて普通。一方ホラドリの方はナイクスの上層部にまで上り詰めていて、その権力を使って当時シグレは20代だが、若さゆえってやつなのか。だからホラドリの口車にまんまと乗せられ、その時ホラドリは既婚者で、つまりシグレはホラドリの愛人。今話した、だこれもかなり昔の話になる。ホラドリは全国各地の児童養護施設を回って、そこで子供たちからあるものを採取してたらしい。あるの？ DNA のサンプルだ。あ、遺伝子治療の研究のためとかなんだが、何かいかがわしい実験にでも使ってたんじゃねえか。ホラケンは相当ヤバい研究所だったみてえだ。それって、土井アマメちゃんのことか？ええ。もちろんだ。アセトンちゃんのことで知らないことはなんもねえからな。で、マメちゃんがどうしたって？彼女は、事件に関する重要な情報を知ってるかもしれないんです。それで、悪いが、検討。そうですか。
にしても。それとコラドリが採取したっていう。とにかく感想だね。気分だったら今夜そのことを。Yeah, so Valentine's Day stream. Perfect. All right, we've got a few restaurants in the park. Probably gonna be the Lian guy.I don't know. Food. Food? Yep. You still haven't seen under his mask. That's why I came here. Really? Yes. I went right away. But today is Valentine's Day, right? So I came to deliver the chocolate. Chocolate?How sweet. ええ、そうですけど。忙しくて手が離せなかったんですよ。今日はお客さんがたくさん来そうなので。なんでお客さんがたくさん。昨夜新宿で大きな騒動があったじゃん。あれ。大きな騒動。ほら、何者かがロケット弾を打ち上げたっていう。幸いなことに犠牲者は出なかったみたいですね。その人たちがこの店にも流れてくる。これからイリスの家に行くって。サガン家ね。ありがとう。甘めのスマホ、充電が切れてるみたいですよ。さっきそう言ってましたから。そっか。ところで、なんで甘めのこと？うん。まあ、ちょっとね。リュウキ、イリスに電話をかけてみた。だけど相変わらず出てくる。イリスちゃんの家。ええ、そう。Oh, we can actually go straight there. Yeah, let's just go straight. Fuck it. I don't care about these other two places. Sequence breaking. Yeah, she is. すみません。一足を遅かったみたいですね。I don't think we've seen her in this game yet.確かにうちに来ましたけれどすぐイリスと一緒に出かけて行ってしまって。そうですか。どうしてそんなこと聞くんですか。いや、その伊達さんとはもう長いこと会っていません。ずっと待っているのですが。すみません。 He's just still waiting for him. 聞いてしまって。いえ、いいんですよ。どこに行くかは。ごめんなさいね、マメちゃん。イリスたら支度に時間がかかってるみたいで。マメちゃん、変わった様子ですか。何かショックを受けてるような感じとか。そうですね。ただマメちゃんの方は、half the characters in this game just go catatonic randomly. I'm not sure how you can tell people are off. 一言も言葉を発さなかったんですよ。心ここにあらずって言うんですかね。支度中のイリスを待ってる間、残念だけど無駄足だったみたいね。捜査に無駄足なんてないさ。些細な情報でも必ず役に立つ時が来るはずだ。勇気ってそんなにポジティブだったっけ。たまに影響されたのかもね。とにかく行こう、早くマメちゃん見つけなくちゃ。 Yeah, it's crazy. Alright, Marble? Yeah, get back. Cause that's where everything went ba-boom, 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 ba-boom.Who is that?Oh. A fake person. Amame, ここにはいないみたいだけど。でも、ちょっと待って。あそこ。Yeah, I knew it would be him. ライアンは絆にご執心。聞いてみましょう。That's the stalker. Yep. なんだよ。どいアマメちゃんって女の子。絆っちの友達の。彼女、どこにいるか知らん。知ってる。え、
さっき見かけたんだよ。どこで？どうすっかな。情報量として10万くれるっつうなら教えてやってもいいけど。なんだよそれ。金欠なんだよ。頼むよ龍騎。わかった。だったらこうしよう。ダイアン、500円玉は持ってる？ああ持ってるけど。それじゃあ僕が後ろを向いている間にそれを左右どちらかの手のひらに隠して、でどっちの手にそれがあるか外れたら10万払う。よし乗った。ほんじゃ早速だが始めるぞ。 You're just gonna cheat with fixed revision. What an asshole. I mean, or I figured the cheat was that he's gonna hold onto the beer with the other hand. 準備できたぜ。Oh no, he put the beer down. さあ、当ててくれ。500円玉はどっちにある？ You should cheat. I don't even have a choice to not cheat. High ten. Right hand. Yes. ちょっとどういうつもり？残念だったね。Let's go.Oh, we actually pay. Let's go! Well, you know, yeah. Zuka, Bosnia, Herzegovina, Zuka. That's it. Ento, I did not get the show. So, you're not it. You can't Bosnia, Herzegovina, no, she had the most charity. Koroba, no, Sakino, Herzegovina, the other. Oh, boy.ま、しゃあねえな。マメちゃんを見かけた場所は愛用園だ。愛用園？絆の父親、チーダリーチが理事長を務めてる児童養護施設ね。今日はバレンタインデーだろ。それで今夜絆っちと会う約束をしてるんだけど、今すぐ絆っちに会いたい。 I don't want to go back to the orphanage. 会えなくてもいいから一目絆っちの姿を拝んでおきたい。そんな風に思っちまって。エッチのお店に行く前に全然違うと思う。そしたらそこにマメちゃんがいたんだよ。キズナッチとの money to buy a deluxe Valorant figure。サニーは何か深刻そうな話をしてる感じだった。だから声をかけることができなくて。深刻そうな話。ところでなんでマメちゃんのことを、もしかしてマメちゃん。まさかな。あ、キズナッチ、待ち合わせ場所は。オッケー、オッケー。前にアルフちゃんと借り目だろ。確かに俺は自分で言うのもなんだけど。その窃盗ってターゲットに応じていろいろだよ。地方の豪邸を狙うような時にはそのチームの元締めは熊倉組だから俺組長のモーマさん。ちなみに俺がよく組んでたパートナーは用心棒っていうのかね。俺がピンチになった時って俺少し Why is he telling us all this? ああそん時も俺向こうは俺のことには気づいてなかったみたい。とにかくマメちゃん一人でホラケの中へと入っていったんだ。なんであの研究。俺はそう思って そしたらもう一人しぐれだった。ナイクス日本支部の取材。 That's a weird connection. ああ言わなくても。 She's a believer in Nix. 程度のことでマメちゃんを疑うんだ。 Yes. That's why maybe she's just getting depressed because she knows it's a simulation. 確かにその通りだ。研究所の中でマメちゃんとシグレがあっシグレが殺されたのは普通。もしかしたらいや多分何の関係もないんだろう。ただなんとなく。それじゃあ今夜キズナッチに会うんだ。その前にエステとか言っとかなきゃなんねえ。エステってつうわけで。 Alright, so I think our choices are the orphanage or Marble. それにしてもマメちゃん4日前のことね。その後しぐれがっていうのも気になるし、そういえば目的はホラケンの中にある隠し部屋。あの件
完全に保留になった。 We did, but we put that on hold. オラケンの隠し部屋。ああ、隠し部屋っていうからには秘密にされてるはずで、正面から言っても。とにかく今は、うん。Good. Nothing here. Roll. Wait. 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 Wait.急がなければ、このままではタンスに防虫剤を入れ忘れたんだ。ネズミは靴を履かないだろう。でも、あなたはネズミじゃないし。チューチュー、本当にネズミなのかな。もう一度行く。逆なのは体の方だ。は？息。 I see, yes.一体場所はどこなんだ。本番が行われる場所は。本番？行っちゃった。 She's looking for a trigger flag, event flag. 本番って何だろう。 そう。 She must be. ハロウィーンイベントのことじゃない。季節が全然違うけど。じゃあ、あれのことかな。あれ？言わせないでよ。とにかく、彼女のことを気にしててもしょうがないわ。それよりも私たちは別の場所へ。 Alright, only marble left. Surely should be at marble all along. Wow, she's not here. No way. So maybe we can get our fortune told and figure out where she is from the balls. まだ開店時間じゃないんだけど。はい、これこれは地で始まって、こで終わる三文字のものよ。そんなチョコだよ、チョコ。そう言うと思ったのよ。今日はバレンタインでしょ。だから来てくれたお客さんに配ろうと思って。あ、so special. Not special. もう、それはもちろん。一つダメになっちゃっても大丈夫。ありがとう。このチョコ。Yo, Kushi, the doctor at the hospital said we needed to be checked in, but we're fine, right? その代わり、ホワイトデーのお返しには期待しちゃうけど。何がいい？そう、リュウキちゃんのあれ。あれ？地で始まって。さあ、彼女何かしてテアラーと接触した可能性が高いんだ。だからもしかしたら。わかった。I like how we told Mama the most details about the investigation out of anybody. たまたまたんに聞いてみましょう。その呼び方。たまたまたんたまた。それは、そう。どうでもいいわ。確かに。おっ、それじゃ真面目モードでいきまーす。たまたまたんたまたまたん、土井甘めって名前の女の子。ナイクス日本支部のファクトリー。そこで貴重な情報を得るだろう。ありがとう。ナイクス日本支部か。もしかして今の言葉は真に受けるつもり？そういうわけじゃないけど。ああ、そういえば、今それってもしかして。うん、それじゃなくて、全く別の新しい動画のこと。配信されたのは今日の午前0時。動画のタイトルは、ニルバーナ X。そう。リュウキ、調べてみたわ。配信者は例によって、例。その動画、QR 動画に似てるのよ。だから。ママはその動画。え？スマホにも保存してあるわ。見てみる。ダメよ、リュウキ。絶対にダメ。見たらまたやばいことに。ママ、頼むよ。リュウ
わかったわ。それじゃ、チャットモニターにデータを飛ばすわ。Let's go! 大画面で見た方がわかりやすいと思う。In cinematic 69 resolution? ポチッとな。The elephants again. Oh, it's a code. Hold on. Oh, it's another code. I might have to open the VOD for that part.That seemed like relevant information there at the end. ほら、言わんこっちゃない。だから見るなって言ったでしょ。え？なんともないみたいだ。It's a fake. ヒヤヒヤさせないでよね。The fake or we're cured. We went to the hospital, so we're cured. Yeah, we don't need to go back to the hospital exactly. again.名前から考えて、ゆうべ新宿の方であった大きな騒動も。それって。え？そう。とにかくそれは計画。ただ、それ以上の詳細についてはさっぱり。本番がいつどこで誰が何のために何をする計画なのか、具体的なことは一切わからなくて。少なくとも、さっき見たニルバーナ X の動画、最後に暗号らしきものが2種類、そのうち。一つ目のやつは数字で2151200だった。これは多分日付と時刻を表していて。そうか、2月15日の12時。ええ、明日の正午。Oh, it's using American date format. Haha. それがニルバーナ構想の実行日時。あまり時間がないわね。それでもう一つのアルファベットの方は。こっちの方は完全にお手上げよう。数字の方が日時を表してたから、こっちは場所を示してるんだと思うけど。場所。うん。とにかく移動しましょう。Did the police figure out about the secret elevator, or did we just that user back in the original position? Maybe no one but us knows about the secret room, actually. Nike's Nihon Shibu に行くとき、そこで貴重な情報を得るだろう。その貴重な情報とやらはここ分からないけど。あ、ちゃめだ。頭が回らねえ。He needs Lucas. Needs to be on keto. Kugabine でも食うかな。あそこ。I guess I did find out about it. 立ち入り禁止になってる。じゃあ。箱についても調べてないんですね。箱？あそこにあったんですよ。タマ、箱の画像を見せてくれる？それがないのよね。え？リュウキ、その大聖堂ってところに行った時、その時の衝撃で私の内部メモリー全て吹っ飛んじゃったみたいなの。復元できたのはこの司祭室で、しぐれの右半身を発見したところまでで。どうして？多分だけど。だとしたら、そういえばあの時。だからよ、そのせいで大聖堂にいた時のデータはクラウドにアップできなかったの。そんな手がかりってわけじゃね。面白いもん。ちょっと準備に時間がかかる。終わったら、いや、そうですか。この子を知りませんか？
土井天音という名前の女の子。ああ、知ってますよ。そうですけど。He just outed himself. え、いや、その若い女性の生活に関する視察調査の鑑識官が、いろいろと見聞を広めておくことは、かなり苦しい。で、そう、そしたら少なくともお店に出勤してるってことはないと思います。別の女の子から聞いたんです。もう、マメちゃんはあのスタジオで手、その直後に、コメジさんの死体をまともな神経をして。とっくの昔に搬送されていきましたよ。それにしても誕生日を目前にして、このしぐれの誕生日は明日2月15日なんですよ。このナイクス日本支部ではそれをお祝いするための盛大なパーティーが予定されてたみたいで、さぞかし無念だった。ミユキ、さっき話した、ん、はい、お願いします。じゃ、池の方を見てくれ。しぐれのホログラム映像だよ。デスクの引き出しに、その中にこいつを表示させるアプリ。どうやら会員向けに作られた刑務言うまでもないが、ただの記録映像だから。だが彼女のありがたいお説教なら、ホログラムに向かってテーマを告げるすぐに再生でき、解脱ゲーム色即是空。他にもデータはたんまりと。洞窟の比喩とは、古代ギリシャの哲学者、ある洞窟に鎖で縛られた囚人たちがいます。 Yes, yes, yes. Luckily, I too participate in philosophy discord, so I understand all of these. Smile. 彼らは生まれた時からそこにいて、外の世界に。 Asked about the allegory of the cave.Yeah, but why did you ask if you already knew? Why did I ask? I asked so the viewers can understand it. I don't just know. So we're not insane. We actually just saw the world outside the cave. We're fine. We don't need meds.世間故家唯物是神。前半についてはあえて説明するまでもないでしょう。後半にある仏とはサンスクリット語で覚醒、悟りのことを表しています。 I see. Yes, yes. つまり世間故家ゆ世界とは仮初めの虚構であり、もう一つだけレホ朝の夢、これは道教の始祖の一人である、ある時宗師は夢の中で蝶となり、そこで宗師は不意に目覚めたのだが、果たして自分は蝶になった夢を見ていたのか。このように昔から多くの偉人たちが同じようなことを考え続けてきました。そしてそれらの主張は2000数百年もの長きにわたり、なぜでしょうか。解脱とはすなわち煩悩の呪縛から解きといっても、具体的にどういうものなのか、これは無分別地といって、自身例えば生まれつき赤という色を、その人に赤とはどういう色なのかと
赤の赤さはそれと同じことです。Yes, yes, yes. ではどのようにすればヒンドゥー教の信者の中には Where's Anuraj to explain this part of the game? 彼らは自らに苦行を課すことで例えば何十年も片足で立ち続けたり針山のように並んだ釘の上で背同様に仏教にもあら一日およそ50キロ険しい山道を千一歳の食料飲み物を断ち禅宗の開祖であるダルマ大師はところでどうしてこのような苦行をすると苦しみによって煩悩が消え雑それもあるでしょうあるいは苦行の果てに訪れる無感覚な状態それが苦悩とは全て偽りであるというしかしゲームのデバッガーがああ、yes, Ninehead, of course. 壁の隅から隅まで体当たりしてみる。普通なら行かない場所に行ってみる。何日間も捜査を行わずに。So everyone who does weird aberrant things, IRL is actually like Tyler just trying to debug in QA real life. ということです。これらはプログラマーの想定を超えた機械な振る舞いであるがゆえに設計段階では気づかなかったバグとして発見されるのであるのです。さて、何千万回も柱に頭を打ち続けたり、9年間も壁に stare at the wall for 9 years and then you get a stack overflow error。設計者の想定を上回るものだとしたら、この世にはバグ、ほころびが生じることになります。要するに、ヒンドゥー教におけるサドゥーもこのほころびを生み出そうとしている。それを見つけ、その世界へと旅立つことこそ、この世はシミュレーションだとすると、設計者は何らかの意図を持って、その意図が何なのか。けれど、ある程度押し量ることならできないこともないか。例えば、あなたがある行動を試みて、するとその行動は、設計者の思惑に反する逆にある行動をしてそれが人知を超越した何かによってそれは設計者の意にかなうものだと考えてもいいかもしれませんまるで迷路に閉じ込められたネズミのようなものです誤った道を進めば電流による罰が与えられるが正しい道を進めばご褒美の餌が授けられるそう考えるとこの世界はゲームであるとも言えるでしょう難解な迷路からあなたにこのゲームおそらく設計者はEven when she's dead, she still has the power to just keep Ryuki trapped listening to her, understanding nothing. そうとは限らないですよ一見無駄に思える情報もAsk his name. とにかく他を当たってみましょう。No! GG. Should have done it first. Idiota.日が暮れてきちゃったわね。一旦甘めの捜索は諦めて。いや、まだだよ。もう一箇所だけ。行ってみたいところ。The cold storage unit。僕はこれまで豆ちゃんの精神状態から考えて、だけど。ねえ、周りくどい言い方はやめてくれる。Is it looming, それって一体どこのことなのよ。Maybe it's the memory. 彼女が働いてるメイドカフェ。Yep. I got it. サンフィッシュポケットだよ。Wow, genius co-commentator. The guy was just lying because he's stupid.There you go. It's here. Wait. Never mind. I didn't see her before. Mame-chan, ここにいたんだね。She was just at work, even though the guy Kagami or whatever told us she wasn't, for sure. 横から割り込むようですまないが、なんか Maybe we should have trolled her and asked, we should have trolled him and asked his name. じゃあ、やっぱりスタジオでの一件から立ちでも。っていうか、ライアンもね、なんでこんなところにいるのか
その衣装を着て。そうに決まって。客がわんさかと来てるから、それで店長から話せないのに筆談はできるんだよ。だけど。We're definitely gonna end up having to sync with her, so this is all just だから、マメさっき filler. 4日前の2月とクライアンから聞いた。おい、なんでホラケン、もしかしてそこで。ねえ、なんでもいいから。スナップ。今夜、で。でも、さっき連絡があって、イリスちゃんと一緒に買い物。イリスちゃんも一緒。ああ、マメちゃんが働いてるお店にみんなで集まって。動画監視。俺も。Oh no, they're gonna watch the video. とにかく。Gonna watch Nirvana X. キズナッチ。マメちゃんの心理が全く読めない。一体どういうつもりなんだろう。筆談で聞いてみたら。いや。それじゃあ。直接シンク装置を使って。Thank you, Ryuki.What about the meetup? Huh? No, we don't need to see it. It's fine. It'll only take 6 minutes, right? So we can just bring her back. Yeah, we just took her like. Hoop! Alright, come on! Can we run the machine without someone's help? Yeah, for sure.装置の起動はタマに任せる。 Apparently, タマ can do it. でも、本当にやるつもり？マメちゃんは間違いなくテアラーに会ってる。何か重要な情報を知ってる可能性が高いんだ。お願いだよ、タマ。僕を助けてほしい。君だけが頼りなんだ。ああ、もう、本当ムカつくわ。やればいいんでしょ？注意事項については省略すれば大丈夫だよ。もう始めていただけますか。うん、それじゃあ行くわ。3、2、1。 Alright, let's see what we got here. I'm ready. Bring it on. She's gonna go crazy. She's not well in bed.Yep, crazy. It's a good thing Germa doesn't play this game because that looks like a sliding number puzzle is one weakness. このセットは、It's an impossible. クイズ番組、フェイストゥフェイスそのままだということで。嫌な予感。あの番組を盛り上げてくれたね。は？お得意のダンスをどうぞ。私が踊るの？いやよ、相棒じゃあるまいし、ダンスなんて踊れないわ。どうぞ。もう、わかったわよ。Let's go。この世界が君を消し去ろうとしても、Natasha Flush。レジスト。でも盛り上がる感じではなかったけど。さあ、始まりました。Oh, he's back. フェイストゥーフェイス、司会のアンデス・コメジと申します。Good luck on that. Don't worry, don't worry. You can handle this. 不気味ね。たった一つのクイズ王の座をかけ、今回も。チャンピオンと挑戦者の一騎打ちをお届けいたします。18 of 20, right? I don't know. チャンピオンはもちろんワテ、アンデスコメジです。If we can't get the answer, someone might accidentally give me the answer. 挑戦者はチャンピオン。勝手に始まってるけど。マメちゃんはクイズ好きとは If they're quizzing you about like the game so far, that'd be cool. ルールは簡単。
第5ステージまでクイズを行い、優勝者にはこんな素敵な商品を差し上げます。え、商品って甘めのこと？甘めさん、Time to win. 何か一言コメント。ああ、シャイなんかな。第1ステージは CM の後すぐ。甘めが商品って、とりあえずDoesn't seem like a normal Somnium. そうだ。優勝すればテアラーのこともわかるかもしれない。まあいいわ。CM が終わる前にスキャンしておきましょう。ソムニウムスキャン。Or maybe it is.There's another choice. Or maybe not. さあ、第一ステージや。張り切っていくで。出題者は誰やろう。米地さんがクイズを出すわけじゃないんだね。どう進行していくのかしら。Oh, of course, it's Mizuki. Let's go! クイズとかよくわかんないけど、第一ステージは借り物クイズ。スタジオにいろいろなものを置いておきました。これから出す問題の答えだと思うものを選んでください。回答は早い者勝ちです。借り物競争みたいなことかしら。面白そうだね。まずは最初の問題です。正解はどれ？シンキングタイム。シリンプ。スタート。シリンプ。え？問題ってそれだけ？シリンプ。わけわかんないね。オーケー。最初から難問だ。It's under the headphones.Because it doesn't make much sense. You shrimp. Yes! Yes! なんていう魚？三つくりエナガチョウチンアンコウね。たぶん。はっきりしないな。とにかく問題の答えはこれね。Yes! 違うんかーい！ごめん。No, I give up. もう少し考えてみよう。I mean, it wasn't the same thing. I think it is the headphones. Nope. He likes music and sounds. What the hint just said. Oh, a Walkman, yes. Yes, yes, yes. Oh, this one actually makes sense. BGM とこの札、その関連性を考えて根拠があるならいいわ。 Oh, fuck. Okay, they're playing Beethoven's Ninth Symphony. That's the actual end. Ode to Joy is Beethoven's Ninth Symphony. 正解。すごいじゃない、リュウキ。大工だから、旧の札のあるものを選んだんだ。へえ、伊達に捜査官やってないわね。伊達さん？違うわよ。どんだけ好きなのよ、伊達。マメちゃん、いつもこれで。Okay, all right. じゃあ、次の問題。正解はどれ？ So this is Beethoven's Fifth Symphony. For anyone who doesn't know. ただ、BGM は変わったみたいだけど。We're gonna run up Beethoven symphonies I recognize after the seventh. なんだかブラフマンにありそうな置物だね。回答はこれでいいのね。うん、間違いないはずだよ。じゃあ、I only recognize one movement of the seventh, though. ゾウの置物。よし。挑戦者。BGM が交響曲第5番だから。うん、
曲のタイトルが。It is easy if you know the title of the song. マメちゃん、この像を雑貨屋で見つけ、ラッキーなことがちょっとだけ増えたって言ってたけど。第一ステージ。正解はどれ？最後だそうよ。張り切っ。この BGM も聞き覚えがあるな。I don't recognize this. Is there anyone with a number left? There is only one number left. 散歩系のオムライスね。マメちゃんに関係するものが答え。答えはオムライス。あれ、そういうパーソナルな問題じゃないのかな。Someone just tried my door. Okay. Hold on. Uh-oh. It is not Q-Bear. It is...Either a canvasser or someone at the wrong. I'm not gonna answer it. If I get shot on stream, I get shot on stream. What the fuck, G? It better not be because the symphony is in the key of G. Because I can't tell which key a song is in just from listening. I'm not that.Not that much of a music. では、結果を見てみましょう。挑戦者、一歩リードです。パネルで今の状況がわかるのね。私、こんな感じのクイズ番組、見たことあるような。マメちゃんだ。なんか様子がおかしくない？Oh no. Make it a- I don't like that the three stayed up there. なんて言ってるの？ Time to uncover the door, Demas. I'm not answering the door. It's either a canvasser or someone who has the wrong apartment number. Hi, hi. Let's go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 . なんだか新鮮ね。ファンのみんなは知ってると思うんですけど、私オカルトチックなことが大好きなんです。私からの問題はそのオカルト分野から出題します、ね。タイトルはそのままオカルトクイズ。これからある表をお見せします。それでは最初の問題です。Keep the horror. 怪しげな噂のある秘密結社はどっちでしょう？ On the right. It's Grand Lodge and that's the Masons, right? Yes. そうみたいね。The compass is the Freemasons. どちらかが秘密結社のことを表していて、その名前を入力すればいいんだね。とりあえず考えてみましょう。Oh, they're all related to the Masons. Answer! Ring the bell! なんて答える？ No, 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 no! Stop! The Freemasons! Ah, you're right.
正解は B、フリーメイソンね。挑戦者正解、フリーメイソンは。They actually, they kind of gave you the answer to this one in one of the blurbs. The hint was literally just telling you the answer.世界にはいろんな未確認動物、いわゆるユーマがいます。小さい方はどっちでしょう？今度はユーマか。自信ないな。This one's Bigfoot, right? I guess. Yes. It's Bigfoot. This is a vampire. もう弱気なことを言わないでよ。Oh, I see. A と B の特徴から考えれば。案外簡単かもしれないわよ。親近感。Vampire is smaller, right? Yes. And Bigfoot for sure. なんて答える？Well, we can't spell. We can only spell Bigfoot. Unless it's something else. The Dracula. It's not like it because the Chibonita. I don't have the letters. Gamer has listened to all audio and seen video, but Emperor. Definitely not Bigfoot. But if I say Bigfoot, then at least the game will progress. Clueless. Like, I can't spell Mothman. I don't follow like cryptid lore.Whatever. Literally nothing is coming to mind. What even happens in Puerto Rico? Alright. Yeah. Puerto Rico, yeah, but I don't know anything about Puerto Rico. The problem. Chupacabra? Nope. Oh, you can. Dumbass! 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 You're right.正解は B、チパカブラでどう？ Oh, wow, actually, getting assistance from... 挑戦者正解、A のビッグフット、B のチパカブラは…チパカブラ…Assistance from the stream audience. 竜気と同じくらいかもし…オカルトク…人の意識を行動に影響を与えると考えられているものは A と B どっちでしょう？影響を与えるってより特化しているものを選べってことかしら。シンキングタイムスタート。 Okay, well, なんて答える？ Look at the lettersMarketing, flashbacks, message. But yeah, but Kushi, that's like one of those Ice Nine things, right? It's like you don't think about Chupacabra and you just don't go, oh, maybe Chupacabra's in this game. Maybe he's here in Japan.
like cutting people in half and making crazy videos. I didn't think about, probably just skip the text, honestly. Anyway, it's not advertising or marketing. Not advertising. This is a lot of work, actually. I know what's going on. Too many letters, like I can't even. Ligma. A lot of letters. How many letters is it? Like 10 letters long. Probably something else we're supposed to have heard in the game, but like, again. Oh, deep. You. How am I supposed to just pull a 10 letter word out of my tea. Ass? Do what? No, there's no T. Nope. No T. Alright, there's no H. Means Think MK Ultra and a thing companies do in commercials that's banned now. Lies? Blank messaging? Cause it's bad advice. Cause the only good man is like mind control and like manipulation, and none of his words are all good. Oh. That was lame. Lame. That's a hard word to just pull out. You know, in Japanese, it's probably only a few characters. There's no way it's 10 characters in Japanese. That's what subliminal effect is. We don't know. She actually did say subliminal. Subliminal. I guess it's sex. Alright, we're making it through slowly. At least the answers are gonna be always the same. Spot the difference. Nanka Kininarne. Do Kasira. Tashka. Show him a Mamechan that time. Let Fatar take over the stage. If he wants to, he's welcome to. Ishiagane Genga Tanto Shimas. I'm not garbage at Spot the Difference, but he may very well be better.
ここは挑戦者にはそちらの場所で間違い探しに挑んでいただきます。間違い探し？この部屋には3つのモニターが浮かんでいます。モニターに映る映像と実際に置いてあるものに差があります。それが間違いです。モニターと現実を見比べて間違いを4つ見つけてください。見比べるだけでいいんだね。あまり油断しないでよ。それではスタートです。 Okay, this one seems like it's gonna be a little hard. Yep. This is different? Yep.絆、絆。ダメね。モニターと姿が違うわ。間違いの一つは絆ね。挑戦者、正解です。絆ちゃん。消えた。What about the guy? The blue guy? I don't see the blue guy.Oh, but he's in pieces here. Guess this makes sense. Okay, this is very easy. She's dead again. Look, she's not supposed to be dead. Mizuki! Mizuki! So that you can go check the panel on the right. Chimamire ni natte ru ryuu wa sate oki. Chousensha, seikai desu.Yes, yes. What is this? Wounded things. In front of you. No, go back. Yes, on the right. Yes, the panel. What does it say? Over here? The QR thing. No, okay. I think we wanted to do this, right?Yep. この青い人は縦に真っ二つ。モニターに映ってるのはレンチかな。さっきからよくわからないことだらけ。確かなのは挑戦者、正解です。うわ、なんというか。スタジオにもあったね、この雑誌。つなぎ合わせてみる。いや、なるほど。挑戦者、やったわ、ね。ああ、モニターの同じ場所には青い人が立ってる。うわ、血だ。なんだか不気味ね。挑戦者。全問正解。さすが私ね。喜ぶ気分にはなれない。Easy, easy. スタジオに戻ってこれたみたいね。え、ピアノ？どういうこと？ああ。しんど。コメジさん、遺体発見時の状況と同じだから。お疲れ様でした。He's remembering. We're forcing her to remember. It feels kind of cruel, actually. ここでパネルを見てみましょう。I think Tia said like if you tell anyone about this, you will die. And then we just go like, no, you and your friends will die. And we just like going for anyway. どうなんだろう。So like.She's that's why she's managing people dying. I see. Yes, we're doing it. Fifty. I'm good at that.
挑戦者、快進撃でんな。コメジ。実力はようわかりました。第4ステージはチャンピオンが出題する。コメジと勝負してたはずだけど。まあ、あの状態じゃ回答席にもつけないしね。ルールは簡単。これから出す問題に直感的に答えれば、挑戦者は。This might actually get a little hard. Hard to backseat anyway. Maybe I'll just know the answers. 問題は全部で10問もある。大丈夫よ。今までに一度も行ったことないし。なんやそれ。ほな、ちゃっちゃと行きましょうか。問題。うんこ味のカレーとカレー味のうんこ。Oh no. どっちがいい？うわ、古典的な質問。正解なんてないんじゃないのこれ。たとえどんな味でも食べられる方がマシに決まってる。答えはうんこ味のカレーよ。正解みたい。これが終わったらグーパーイーツで食べる。グーパーイーツ。うんこ味のカレー。メニューにあればね。Kushi's personal delivery service. 問題。タイムマシンが使えるなら。Future? Yeah. また正解のない問いね。やっぱり気になるよね。生涯を共にする人が答えは。Easy. だけど、ルーティン。もう出会ってるかもしれないじゃん。え？生涯を共にする人。問題。理想の仕事と理想の恋人。Definitely lover, right? Yep. もう理想の仕事は手に入れてるから。答えは理想の恋人ね。はい。あれ、なんか怒ってる？別に怒ってないし。問題。正直に生きて貧乏になるか、嘘をついて金持ちになるか。Definitely lying make money, right? At least for role playing, right? Ruthless. Ruthless. You are a police officer. You have to say the truth. Okay.嘘をつき続けるのは苦しい。答えは正直に生きるね。金持ちなんてクソくらえよ。Eat the rich based。問題。いなくなると困るのはどっち？父親か母親。Virgin simplex。I'm gonna say fuck Sigmund Freud and say mother. Wrong answer. 答えは母親よ。どうしてこっちを選んだの？なんとなく。I feel like the game's not gonna mark us wrong for any of these answers. 問題。なくなると困るのは。視力、それとも聴力。This one's hard too. I wanna say sight. Yep. 視覚情報は重要だからね。答えは視力よ。あれ、それって。Oh, true. We can't have Tama without our sight. まあ、Yes, definitely was thinking of that.問題。目の前で大切な人が傷つけられた。犯人に Definitely revenge. 謝罪させる。No. 復讐する。It's a good idea, of course. 復讐なんて考えちゃダメだ。答えは謝罪ね。まあ、謝って済むもん。確かに。問題。家族と親友が死にかけている。
片方しか選べないとしたら、どちらを。I'm saving family here. Sorry, we have to let Fatar die, but you know, I'm saving my family. 答えは家族よ。ところで今更だけど、とにかく残り2問よ。問題。大切な人と二度と会えなくなってしまった。その悲しみだけを忘れられるなら、Remember? 忘れない。それって忘れないよ。忘れたらきっと大切な人との思い出まで壊れてしまう。答えは忘れない。リンキ。問題。重大な秘密をばらされるか、リスクの高い計画に加担するか、選ぶならどっち？I'm gonna go with secret, I think. これって要するに過去と未来の問題だよね。 Like, what's having a past secret really expose really gonna do to you? 計画は未来のことだから。僕は未来を台無しにするより。じゃあ、答えは秘密。Alright, 19 out of 20. 曖昧なことばかりで判断しにくい。確かに、はっきり。終了。挑戦者。Remember your answers. Oh fuck. Okay. パネルはこうなったわけやね。挑戦者班のこと。ほんま。もう分かった気がするわ。I might have to consult the VOD for my answers to some of these questions. Yada, nani? Yana, funiki da ne. Dou shita nda? I think they're all the same. Error? Okay. これは Kippo! Dead!It actually is a killer 7 moment. そうか、マメちゃんはこいつからニルバーナ構想のことを聞いたんだ。 Finally answers. どうして？わけがわからないわ。確かにわからない。今のは多分全部マメちゃんの身に起こったことなんだ。これで終わり？何だったんだ？何なのよ？わお、エヴァ reference? なんか。おめでとうございます。
Because don't worry, chat. We all understand every bit of this, I'm sure. Les vins, je ne sais pas bien. ここは。タマ、マメちゃんに話を聞いてみて。アマメ、答えて。あなたはテアラーから何を聞いたの？ニルバーナ、集められて、みんな死ぬ。どういうことだ？タマ、もっと詳しく聞いてみて。マメちゃんは何か重要な情報を知ってるはずで。ダメよ、リュウキ。もう時間がない。そんな。脱出するわ。Wow, we didn't get it. Minded. Yep. This should be an ending, I think. Nope. You want to keep going?That was a technically a chapter break. まだ眠ってるんだね。仕事の悩み？ Again? We've already heard this one. 残業が辛いのね。コントロール時間。Now, what did I want to look at? I wanted to look at the flowchart.Hoping we could get like an actual ending. But I think there's still like a fair bit more to go. What do you want to do? We can continue a bit until the end of the scene. And then we'll see. End of this scene? Yep. Okay. Definitely Akihabara.I think that one's actually just a factual question. Toyo stuck sitting on yoga, walk at the midi. Yap, buddy, pewter, you make us an idea. We do need pewter. So, any stemo Sakino Summonimu, I toy. Togni, Saigon, the Kotobaga, Kibakarida. Nirbana, Atsmerate, Mina Sina. Nirbana Koso to Kankega? Tabu.動画を見た人が実際に何人も何失踪した人たちはどこか一箇所に集められてそこで皆殺しにされるって噂があの噂は本当だったっていうのか誰から出ればわかるわアイロンうるさい叫ぶなそれより聞いてくれ緊急事態がどうしたの? We probably are close to the need more info stuff. 行方不明になったんだ。え?そんな。リュウキ、お前みたいなポンコツでも少しは役に立った。We've just gone down like one single path so far. We haven't seen anything in Mizuki's story. 探してくれないか? そりゃ、もちろん。じゃあ、頼んだからな。キズナちゃんが行方不明にマメちゃんが働いてるお店にみんなで集まって動画鑑賞会をしようって計画だったんだそうだもしかしてキズナちゃんニルバーナ集められてみんな死ぬSee, what's a chapter, Mike? Bug? Ryuki-kun? Haisui Kou no uchigawa mitai na kao iro shiteru kedo. Eh. Yuube wa issui mo shite nai nja.
眠れるような状況じゃなかったので。でも大丈夫ですよ。そうならいいんだけど。何ってる。バカって言う、バカって言う、バカって言うやつ。リュウキ君、ボスが置いて。僕にはそいつ、僕はそいつだから。何の話。そう元気60。なんでそんな。いや、絆は例の動画を見て失踪。噂によると、だとすると彼女は失踪した人たちを。そこで、ところで QR 動画が手当だって。あの動画は震えの下、そこに記載されていた QR コード、つまり失踪者とテアラーは。要するに絆と失踪者の居場所が分かれば。分かってたらとっくに知らせてるわよ。言うまでもないけど、絆のスマホ。 Nobody ever has their phone on in this game。 友人や知人にも問い合わせてみたわ。だけどみんな居場所について。残念だけど、ほんとテアラーの正体はもちろんのこと、テアラーは一体何を考えてるの。年頃の娘と同じぐらい心理が読めないわ。ボスの娘。ええ、昨夜帰ってこなかったのよ、あの子。連絡は取れたから無事なのは分かってるんだけど、人の気も知らないで心配。ボスに似たんじゃない。ううん、だってあの子養子だから。連絡も何も、最初に通報してきたのは深夜になっても絆が戻らないから。千恵田は身代金目的の誘拐かもって。でもどうやらその今のところ千恵田家に。 Yeah, so what now? いずれにせよやるべきことは一つよ。何が何でも絆を見つけ出して、彼女の発見は HB 事件の捜査に大きな進展をもたらすはずだから。それは分かってるけ ど、とにかく手当たり次第に片っ端から調べていくしかないでしょう。ああ、リュウキ君。Yeah, they're gonna send us to 18 different places again. 了解です。任せといて。Okay, I'm sorry. I think this is where we have to end for the night. I don't think I can do this tonight. So we're gonna leave off on this cliffhanger. Ay, ay, ay. Are you available same time tomorrow? I need to tell you. I don't know. Don't know? Sure, yeah. Well, just let me know like when you can, if you're available tomorrow. If you are, we can go again. If not, mm-hmm. Okay. Sound good? Okay. Yeah, because I'm gonna be busy pretty late and I won't be able to tell you like an hour in advance. It will be like 30 minutes in advance or something. That's fine. I'm gonna be in the office. I won't. I might have to start slightly late. That's fine. We can just decide tomorrow. Sure. That's cool. All right. Thank you once again for your company.As always, it was fun. Hopefully the stream enjoyed. Yep. Investigation was slow, but we're getting to some cool stuff now, so... I finally do this. Really? Yeah. Long, long-ass investigation phases. Oh no, then we'll have to do the other thing again. Maybe beginning of the road. Oh no. Oh no, this... Fine. Yeah, so we'll either be back on Thursday or...tomorrow, so just stay tuned. We'll keep people alerted at the... Till then, have a good night everybody, and thanks for watching. Bye-bye! Goodbye.